Það var eitthvað að spyrja kommentum hvað ég myndi gera ef Steindi myndi ekki koma. Þá myndu við allir í kommentunum kommenta á síðan, nei, sendum við DMs og segja eitthvað. Ég myndi leggjast á gólfið, sko. Já, já, já. Sælir. Hvernig eru þið? Blessar. Ég er þetta fucking gott að sjá mig, maður. Ég var bara að klára núna. Gott að sjá því. Sem við leiðis. Nei, erum við live? Við erum live, maður. Við erum búin að live í allan dag, sko. Ég er búin að velta því fyrir mig hvort ég eigi að fara í PC. Heyrist nokkuð tvöfalt í mér, hann? Nei. Halló. Á maður að fara í PC? Ég er svo hrættur með því fyrir PC. Þá er ég bara farin að panta pítsur og skíti kassan og bara hættur að hreyfa mig og allt fyrir rugl, sko. Jö, þetta er ég fucking til í það, ég langt sérna spilaði, sko. Varstu ekkert að æfa heima? Nei, ég náði ekkert að æfa mig, ég er bara nýbúin að klára tökur og ég er búin að vera í einhverju algjöru mausi, sko. Máttu segja hvaða tökur er? Já, sería sem heitir Góðir landsmenn og byrjar í september já, á stöðu 2. Já, það hinsengjast banku uppi á skellilega fólki. Já, og það... Instagram announcementið. Það gerist nefnilega, það er... Banku uppi á yngur fáar. Ég get nefnilega ekki sagt neitt frá þessari seríu. Þetta verður að vera bara alveg... Já, ok. Þú þarft að fara, fá að fara bara alveg í eina rússífanaferð, sko. Hörru, það einhver í húsinu mínu, sko. Hörru, ég er ekki með neitt, maður. Ég verður að lenda á afskiptari stað, sko. Ég er bara running, sko. Það er hræðilegt, ég er að flýja. Já, ég er pistol. Skotin í bakið. Hvað er fokkið bitch, skýtum hann í bakið? Erum við að spila móti, hérna, fólkið, hérna? Ekki enda. En við erum að spila svolítið skemmlega leik á eftir. Já. Sem heitir, þetta er svona Simon segir, nema bara Stindi segir. Já. Það fyrir við 16 manns inn í svona mat. Ok. Og þú segir, þú veist, Stindi segir allir að hoppa. Og svo þurfum við segir allir að hoppa og segir ekki Stindi segir fyrir framann. Já. Og skýtur fólkið sem að... Ok, ég er til í það. Kettnum rauti, hver er þetta? Ég er fáralega til í það. Það er ekki? Jó. Herru, reboot card, ertu hérna, já þú ert búin að pick up hérna líkið. Þú ert að fara að lífga mig við, djöfulli. Engi, erum við að spilningi það? Ha? Ertu þetta þú hérna? Ég er með. Ertu tilbúin í Instagram? Tek mér að mennsa. Er ég? Já. Herru, fortan að það er stundið. Og horfa á mig, fela mig í runnum með strákunum. Og við ætlum að stefna á, ef við ekki var alltaf kokki, stefna á 3 sigra í kvöld. Mér líst sjúklega vel að. Já. Tjöfull er í tillita, maður. Herru, ég mættur aftur þetta. Ég verð að fá okkur að byssu, sko. Veitú, ég er að collecta ykkur kjæft. Hvað var ég að ná í þarna? Ú, fuck fight. Þetta er að challenge. Var það fokka challenge eða? Veitú, ég er að... Þetta er, ég er ekkert að taka hann að fanga hérna, sko. Þrjú kill! Veitu, ég er að hvað, en ná bara í eitthvað sitt. Það er auðvitað að rebúta. Veitu, þetta var þetta kannski ekki teammember eða? Jú. Úf, tjöðastu tæmi. Ég er ennþá hann að áttum að, hvað erum við margir saman í það? Fjórir. Erum við fjórir? Já. Með hverjum erum við? Við erum tveir. Esko og Adam Lund. Hérna... Það er mínus hérna fyrir þig. Hvað sérðu? Stendi á mínus. Já, já. Ég veist hvað lípa það. Erum við að spila með einhverjum fílum yngar eða? Þeir eru góðir, sko. I do not, þeir hafa verið að spila mikið með okkur, sko. Ok, geðvitt. Bara sjokka. Æja, bara pæla, ég nefndi ekki að fara að keri í einhverju að trúða þetta. Hérðu. Hvað segir tjattið? Tjattið sagði, lestu kommentin, ég get lesið og þú getur svarað. Já, ég fíla það. Steindi og Æskold er betra en Ninja og Drake. Já, rétt hjá þeim, það er hár rétt. Steindi er nágræni stóri geiturinn, Ronja getur metalíu. Það var einhver shotgun, sko, þetta er nótt. Ég er með, 12. Ég elska það. Ég droppaði með það. Pétur sagði blessar. Síðl lítið, Pétur. Pétur er geggjær. Við erum að spila hvort um Pétur og hann svakkaði. Aha, Peter the Pussy Eater. Er hann lélegur eða? Hann er hræðilegur. Trúis ekki. Hann ætla að spila aldrei töluleiki, sko. Nei. Hann þarf aðeins að fara hísi upp þessu. Steindi, ég er setið með sögur garðas í bíli í 3 klukkstundir, sagði bóndin Heimir. Já, hún er geggjur, sko.
Saga mjög góð vinkonu mín, hún æðisleg sko. Logi Friðriks, blessaður. Ég held að ég hef nú aldrei setið mér í bíl í 3 klukkutíma. Öfundan. Ég sá hann í Impro Ísland, það var geggjað. Já, hún geggjuð sko. Hefur þú farið á Impro Ísland eða? Ég fór á einhver eina sýningu og hún var eitthvað fúkslega furðuleg. Þetta var eitthvað Halloween sýning, það voru til í búningum og töluðu ensku og sem ekki að einhverjum erlendu ferðamönnum að það. Þannig að það var eiginlega, þú veist, skrítið sýning. Jú, í rappartíinu? Já, jú, það var ekki rappartíinu. Nei, það var ekki rappartíinu. Nei, ég fór ekki, held ég. Nei, ég fór ekki. Það var skrítið maður. Já, býttu, ég að tala það í búningunum á ensku. Þetta var okkur skrítið. Já, ég... Halli Pálu flóu upp og það var eins og lagt frakk í sætt. Já, ég fórum með Feggeres Andra á þessa sýningu, sko. Andri, ertu ennþá að... Þú ert ennþá í sokkabusiness? Ég ennþá í sokkabusiness. Já. Það hérna. Er það hérna? Lagarinn hérna. Já, ég lána með það. Þetta er geggjaði business. Ég með sokkaliðin. Já, staðfest. Þú varð að setja henni skóri eins. Ég nefnilega svona gæi. Já. Ég svitna rosalega mikið undir fótunum. Þá mæli ég með ökkursokkur. Já, bara ökkursokkur. Svona... Ökkursokkur bjöndið henni. Er það? Já, ertu komin í ökkursokkur? Ég svitna sko í undir fótunum og í rassinum. Ég er svona hobbiti sko. Þetta er agalegt sko. Bóndin heimir er búið bókina þannig. Já, ánægði með hann. Því veitlega er ánægði með bóndan heimi. Þeir eru ekki að bjóða honum hérna í Dracula brjósika og Gula Pringuls. Er langt sér að spila þér? Búin að prófa að sjá þetta? Já, ég er búin að sjá þetta, En ég síðast ég spilaði, þá var þetta bara glænýtt eða eitthvað. Ég kynnti sko, talandi um Pringuls. Já. Þannig kynntist ég Helga Björns. Nú, hvað með það? Ég og Bent vorum í flugi og ákvaðum að panta einn. Okkur fannst eitthvað svo astnalegt að Íslendingar eru aldrei að panta drykkja á hvern annan. Já. Veistu hvað við? Þú veist, hefur einhvern tíma verið á bar og allt í henni kemur ykkur, heyrðu, hérna er drykkur. Þannig að hann var að panta á því hérna, þessi. Það er nefnilega geggja. Mjög aðverist bí á Helga Björns, við hittum hann svona nikkuðum hann svona í vilni skilju þekktum hann ekkert mikið og í flugvél sko okay. Pítur, hvað er þetta? Stormflip? Taktum því staðið fyrir hérna fondið sér. Já, ekki Fondakalla, hann kastar svo kemur stormur á hann. What? Ok, er það ekki alveg tjúl, crazy eða? Sérstaklega í endan örgulega. Jú. Líka, ef þú ert fastur í storminum og kastar þessu þá færi verð fyrir storminum. Ok, þetta er gett. Hérna, já, við pöntum á hann gin og tónik og græna Pringuls. Bara í flugvél? Já, bara í flugvél, hann satt framalega og við sátum aftast og hann bara át Pringulsinn og drakk gin og tónik og svo kom hann og kjaftaði og spjölluði um allt flugið. Þekktur hann eitthvað þá? Nei, við þekktumst ekki neitt. Varst orðinn svona þekktur þá? Já, sko, við vorum... Líka búin að gera seríu 1? Já, við vorum mörgulega búin að gera kannski seríu 1 og 2 að stendur um okkar af því að við kynnumst honum og svo fengum við hann til að koma og leik í seríu 3. Hann leik í Dansaði að mér. Gekki atriði, það tekið í one take. Nei, svo góð. Dansaði að mér, það var ekki Dansaði að mér. Jú, Dansaði að mér. Effekt vinnan hlýtur að tekið svona 2 daga eða? Að ná skotinu? Nei, allir effektanir. Já, þeir tókuð hann alltaf búinn til fucking gamevera. Ja, sem var crazy, hann er alltaf fárlega klár gæðin sem gerir brellunar. Danni Sprengja. Hvað heitir hann? Danni Sprengja. Danni Sprengja. Hann var tilhandið til edduvelina fyrir þetta. Ja, klikka. Ertu til í... Ég var að blasta músík, heyrðu ég henni það? Heyrðu ég henni? Já. Nei. Nei? Ok. Heyrðu, sko. Ingi. Yes. Ert þú lítið, heyrðu? Getum að... Já, getum að það aðeins. Hvað erum við að tala? Erum við að bara keyra okkur inn í solti eða? Nei, það er úti. Sko, megamálið, ég hérna... Þú veist að gegja. Er það? Já. Ég er nefnilega ennþá komið þangað. Ég hérna, mér finnst það bara að vera allir einhvern veginn á milljón í kring og... Þetta er smáralind svona bara gegja, sko. Ég veit að maður, þetta er algjört heila blóðfall, þetta, sko, veist það er allir sem getur, endalasta liðið sveimandi framhjá og droppa þarna við. En þú veist, þið fílið að fæta, ég er náttúrulega í runnakall, sko, það má ekki gleymast. Við erum að finna að runna hér. Herðu, mamman Bóndars Heimis, það er bókinu steljt að vera nú meira rugli. Já, það er alltaf hár rétt hjá honum. Ég skrifa hann eiginlega allan nóttinni, ég held að. Já, bara í svefngalsa. Já. Það er svakalegt, sko.
Þetta er aðeins skemmtilega heldur en Rikka, því að nú eru við bara meira svona chillinu, sko. Já, þetta er gæðið. Þetta er miklu skemmtilega heldur en Rikka. Herru, hvað er Rikka að slæja stengda með Inga Bauer? Inga Bauer lagði hans. Það eru náttúrulega, Ingi er alltaf að dreita út ykkur góðu stafi. Nei, ég, veist, er það ekki, verði ég ekki að segja, hérna, upp til hópa. Já, ef þú ert basic bitch að gera það. Já, það er ekki. Æ, þú veist. Ég ætla að sé bara að segja þegar einn lagi svona vinn yngar. Nei, láti ekki svona, láti ekki svona. Sko, Ingi, hvað ertu að gera, hvað er nýjasta lagið? Dicks með Sera Bjössa. Já, ég þarf aðeins að kynna með Sera Bjössa, sko. Legendary, sko. Er það ekki? Það er gott komið. Hefðu Alex Markplay, Steindi, viltu vera stjúpað minn? Já, þetta grínast, ég að safna krökkum, sko. Ég bara, segður hún bara að, hérna, pakki tösku og ég sækja hann á eitir. Þetta bara klárt, herri, ég kem hérna. Er þetta þú, Ingi, eða? Nei. Hættu nú allt. Já, þú ert alltaf bara Ingi, þetta eru strafinir. Hvað heiti ég? Stefán. Stefán, herru, fuck! Herru, hann er löngu farinn á hjólinu. Þú er ekki þrýtt. Já, hvernig? Því að saltaða mér maður, hann ætlar ekkert að droppa hann eða heldur. Er hann ekkert menið nokkuð á sér eða? Hvaða? Það tók nú páfyrir hann. Því að ég ánægði með hann. Sko, er ég að keppa móti, ég er að keppa... Er ég að keppa móti PC-gaurum bara eða? Já. Er það ekki alveg... Þú færi samt bara smá einbot. Ingi Hvað sérðu? Ingi Edur. Ok, ég peka mig. Hann er búinn að... Ok, þú getur farið í vagninn. Get ég? Já. Hérna, er ekki, er ekki, það er náttúrulega, þú veist, á ég eitthvað breyki þetta sem PlayStation-gur í PS-ingur? Já, það er líka gaman eftir þegar við tökum hérna Stindi segið. Já. Það er við skemmtilegt. Þú átt alveg breyki þetta, sko. Við getum farið líka í svona mixed, hérna, konsóla eða ekki, bara, þá get allir sem eru að horfa að spila við okkur, sem eru með PlayStation eða Xbox eða eitthvað. Ég er reyndar, sko, það þurft að vera, ég veit ekki hvað þið getum gert það, þú veist, sjálfur skiljum. Herra, nú er vinur minn að fara eignast tvítura eftir nokkra daga og hann var að spyrra hvort það í chatinu, hvort þú getur valið nöfn ef þið er tvær stelpur. Já, er þetta tvær stelpur? Já. Það er hérna... Big fan. Já, náttúrulega hefði verið geggja að þetta verið einhverjir strákar, sko, þá náttúrulega hefði þetta verið Tristan Blær og eitthvað svona. Steindóti. Steindóti. Þá væri þetta algjört stuðlabat, sko. Beint á stuðla, svo í rassaferð, svo hraunið. Við viljum það ekki, sko. Veist, þú getur ekki skýrt batnið þitt auði, sko. Þá bara, þá verður það að spila fíkill og missir hárið og slast nemma og allt í rugli. Þarna, I do not. Áttu shotgun skot. Herru, það er verið að skjóta á okkur. Herru, hú, geta. Hvað er verið að skjóta á okkur? Það er sex og spilaði tíma. I do not. What the fuck? Hvað er margir að horfa á strími? Það eru 50. 50 manns? Já. Þurfum að bústa þetta upp? Já, allir að deila með vinni sínum og það fáið sjátt á Það segir stöndið sjálft á þig. Að sjálfsögðu. Heyru, eigum við ekki að droppa, hverju að droppa fyrir Combat Shockun? Er það ekki í storminu með það? Jú. En þú vilt fáið gullsnæpurinn í staðinn fyrir Hvar er blásnæpurinn? Þú vilt með gullsnæpurinn? Nú, það er gullsnæpurinn það. Í staðinn fyrir blásnæpurinn? Já, en það er líka fjólubar heavy. Já, viltu silent eða gullsnæpurinn? Nei, gull, byrju. Nei, það er ekki Þú veist við erum að ná hann? Við erum að vinna hann leik, sko. Hann er næst ég búin að sneika mig. Herru, við erum að fara að taka þetta. Ég er búin að vera að gera geðiga hlut í þessu leik. Hvað segir komið þig? Steindi vildi syngja djamm í kvöld. Er ykkur í tjátt sem er frá Selfossi? Það var einhvern veginn að geggja að fá okkur að selfinsinga þeim, sko. Ingo við, hver að það hangað í chatinu? Herru, talandi flugilar og vera starfströð. Hérna, ég sá okkur Ingo við ykkur einhverjum flugil. Já. Hann satt fremst og satt mjög náðu mér. Og tjúlaðist þú? Ég sagði ekki neitt við hann, sko. Nei. En ég var svo búin að hitta hann, þú veist, á sjallanum og þú veist. Já. Hann hitti mig og Ingo sjallanum og baði okkur að gera tónlistavíkja fyrir sig. Ingo við ykkur? 2012. Sko,
Ingo Veðugur er eitt skemmtilegasti gestur sem við fáum í FM 95 blöð. Það er svoleiðis. Já. Hann er svo einlægur að hann segir bara alltaf satt. Þú veist, hann kemur nákvæmlega til dyrun eins og hann er klæddur. Já, þetta. Sem er geggja sko, af því að þú veist síðast þegar hann kom inn í mig þá var bara hérna, þú veist, eins og við segjum alltaf sællinu og hvernig ertu og flest allir bara, já ég er bara góður og ég er að bralla eitthvað og kynna eitthvað að ég er ekki góður sko ég er bara ef það ekki gott, ég er bara ekki góður núna sko bara tók þetta og bara fyrsta sem hann sagði bara nú, hvað í gangi þá voru einhverju krakkar búin að stríða honum á enn einum sko fyrir kvöldið sko nei, hérna kvöldið áður búin að vera eitthvað leiðileg við hann sko segja hérna hæst er að nota stormin já, en hversu langt drífur hann? Hann bara sleikir þig Í, þetta var gott stækt Þegar hitt hann mér maður Ég var næst ég búin að hitta hann samt sko Já, ég þá Senda hann kúlur Eftir að ekki sé margt bónaskildi í 700 færleikar í heiminn þá var það verður að hægla slóðum Einar aður að leggja sér til veg Nei Það munnaði litla þannig sko Þetta var alveg tæft Þetta var gott Andrið sem er selfiesingur Og Aron er búinn að punkta á sig Það er ekki að skýra dæti sem er veit Það er það besta sem ég heist lengi Hann er alltaf að sleppa því Nei, þú veist, hann nennir ekkert að vera með stelpuna bara í kvennafangilsinu í Kópavogi bara Steindi, hefurðu farið eitthvað Blöndós? Mhmm Já, margótt Ég verið að skemmta á Blöndósi og maður keirir og framhjá þarna og Býtast þú líka, nei Ingi, þú ert á lífi Sjöli Sjóli boys Býtu, hérna Músi að spyrja hvort að hún megi kalla mig Steppa, nei þig Já, við kallum mig Steppa Já Herru, það er að ég er að fjara út hérna Það er tegna mitt Getur ekki bara að stoppa Ég er með rift, ég var rifta Já, rifta Rifta Ok Djöfulli maður, Ingi, þú ert búin að vera að halda mér á lífi Þú ert búin að peppa, þú ert búin að pumpi mér lífi þrisvara eitthvað eins og leik Takk um að mínís Herru, fuck Það er það bara eitt skot eftir eða einhverjir það er fjóru gæja Þið verða að hún vinn Það var í geggja hann vinn í fyrsta leik Já, það er geðið Þú myndi bústa konfidenti Við vorum að spila með hann hnett sem er fór að spila litli bróðum með að hann klúra þessu leti fyrir degja, hún var þarst ég búin að vinna Ég er ekki með rockets maður, djöfullinn Ég er ekki að dælta þann inn sko Tók gott á hann maður sko Nú, hvað hann góð þetta maður? Ég veit ekki, ég er að hitta upp sko Nei, hún byrstum Jú, þetta er engin góð rísu Já Hanna! Já Go Þetta grínast Það er tæft Skiptum við okay. í vinningskamruna, nei Kjæðu þig Þetta var einhvern replay Er þetta, er þetta replay? Þetta er smá eftir á kameran Hanna Shit, maður, ég búið með sjokkun skotum mín Þetta var tæft Ingi er festi fórtæðspyrir að landsins Já, maður, djöfullinn maður Þekkti þess að hann var ekki hér Þetta er rosalegt Ég er að fara að fá mér eitt þetta maður Við erum með 1, 2, 3, 4 að skipta um kamerur Það er bara F1 og F2 og Aha Eittur á FN Ég var að byrja með raun sko Æ, var þetta að fá þetta hjá okkur Bóndin heim er að byrja með síkja jammi kvöld Það er jammin, það er ekki hægt sko Það er ekki til allveg Nei, þá bara fyrir við allir að svitna á bakinu inn í stúdíónu Herru, við skulum aðeins fara yfir mönnsið ykkar
Er þetta... Þetta er alltaf náttúrulega bara spons, þetta er þess að samstarf. Þau eru sponsarar að... Þau eru sponsarar af þessum hérna skrýtnu laup á hauskúpum. Við vorum sponsarar einu sinni af hérna Mountain Dew og Oregu, menn ekki lengur. Aha! Þú eru sponsarar að Men in Black myndinni líka. Bara hvað, af, bara Tommy Lee Jones á leikina því? Hvernig gáttu verið sponsar þetta Men in Black myndinni? Hann hérna, Sena. Já, sem voru... Ok, ok, en byrju, hver er Mountain Dew? Ölgerinn. Ölgerinn? Þegar það Siggu. Það er næst leika. Já. Ég ætla að hringi Siggu á morgun. Fæ, ég ertu svona, að ég gaði þetta, finnst þér óþægilegt þú veist hver fólk er svona... Þetta? Já, svona, þú veist, eða... Og fá þér sopa? Já. Nei, fá þér sopa. Það er sumum finnst óþægt. Nei, ég er með allt sko. Þú veist, ég myndi, ef ég verið þú að ég hræddur að fá mér sopa eftir mig sko. Þú veist, hræðir eftir mönns sko. Já, þetta er sko, málið þetta svo... Ég sagði bara blöyt. Þetta er svo erfitt mönns, þú veist, það er svo erfitt að vera að spila með Pringles. Og það er bara hún í sko. Og fyndna er að þetta er ekkit eitthvað við voru, þú veist, eru þið sponsorar af þessu? Er þetta bara eitthvað sem félagi eitthvað kipti, var þetta ekki Andri Sokkur sem kipti bara því á enn einu með það? Viktor Sokkur. Það sagði mig, kipt með eitthvað, þetta er þetta fyrir allt. Þú veist, Grító, það var ekki bara komið ísý, fyrir stream. Hæru, hefur goskin? Ég ætla að velja eitthvað. Ég finnst björn. Eins og við finnum kenni. Ok. Ég ætla líka að leyfa bara, ég ætla að leyfa áhorfendum að hjálpa mér að velja skin. Er þetta, þetta er Star-Lord úr þarna marg? Einmitt, þetta er hann. Sko, maður sjá hvernig út með það. Ég, sko, nei, ertu með áttu þennan? Þetta er náttúrulega geggja skin, sko. Ú, popkart með steinda, hafði Sko Steindi gerði bekkur lista. Þessi hérna ekki að gera. Ég hef átt að skrifa niður sem var skemmtilegt að gera með steinda. Bananaskin segir fólkið Star-Lord. Bittu, vó. Voru að klára challenge. Þessi er enda rosalegur. Er hann læstur það? Nei, við getum fengið hans. Ha, er fólkið ekki að kaupa hennan eða? Þú þarf að klára challenge til að fá hann. Já, meinar. Á nýja ballpassanum með það? Season 7 eða 8. Sko, hann segja á. Stefán alltaf með eigið 30 skall í skinn. Það er þetta ekki rétt. Það er svona 25 skall, en bróður minn fekk með 10 fyrir life. Ég vil ekki vita hvað ég er búin að eigið skinn, sko. Ég er alltaf að kaupa skinninn það, sko, í þessu. En mér finnst það samt, skilur, þú veist, málega það, þetta er fríleikur. Og mér finnst það allt í lagi, sko. Þegar þú kaupir skinn, viltu ekki nota kóðan okkar í hérna shoppinni? Þessi? Ice Bansri, Cold Bansri, Peysa. Við erum með svona kóða í shoppinni. Og hvað gerist þá? Þannig fáum við cut af þessu. Ef þú purchase er eitthvað... Er það? No joke, já, við erum með kóða. En maður borgar það sama? Já. Já, já. Þú nota kóðan okkar. Já, er það að grínast? Ég er bara, þú veist, ég er bara að missa íbúðina, ég er að kaupa svo mikið í þessu leik, sko. Þið væri bara í toppmálum. Sjálfur Panda er að láta vita FN í þeim 7 ammali. Já, einmitt. 30 ára. Það er rosalegt. Hvað er ammalið? Já, takk fyrir það. Ammalið státtur á morgun. Það er FN í hlublu. Það getur að hlusta, þá vissi. Já, við verðum ykkur stóra annars á morgun. Við verðum ykkur stóra út í bæ. Ég held að við verðum í Keilu hérni. Æ, ég mæti. Sem þýðir að það geti verið að verðum búin að fá okkur nokkra. Ég er svona bakið að vinka í myndaðina. Hvað myndaður? Það er ekki myndaður. Við þurfum að fara að taka það. Ok, byrju, hérna er... Það er ekki tímann eitthvað... Nei, það var ekki... Það er... Ítla F fyrst, sko. Hérna, heldur að minni, hérna, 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 alvöru metnaður. Ég bara sjóma flútsinni um byrju. Ég var eitthvað daginn heima búin að sko að reyna að líma einhverja sæng á vegginn baku hjá mér til að geta svona kroppa mér út. Það var agalegt sko. Hún græn það? Nei, hún var blá. Já, ok. Herru, nú er ég komin með tónlist. Ertu komin með tónlist? Já. Ertu góð músík eða? Já, netan. Hvað er passvöldið þetta þá? Það er afmjöldstæður. Vil ég droppi happy eða fyrir mín mansjónu. Ok. Mansjónu eða steinda. Ok. Tvítil til þetta. Herru, nú heyri ég strákunum líka. Já, ok.
Strafar, heyr, eruð þið það? Já. Já, hvernig eruð þið maður? Bara fínir. Þau vill eruð þið búin að vera eitthvað flóttalir? Herru, nei, ég getur endur ekkert hoppa út núna. Myndu, ég er að kveikja festinningunni. Bóra í dags, ein dag. Ok, núna? Nei, ég er... Takk um sambandi. Og næstu... Þú gerðu það. Þú sjá. Já, komi. En heyrðu núna í strákunum? Nei. Já, ok. Nú datta út. Anskotin. Ég var að fara að spyrja það og ég var að fara að yfirheyra það, sko. Hvaða menn þetta væru? Ég heyrði einn, ég get sagt þetta, ef þú vilt spyrja. Hann var svolítið flóttalegur annað þeirra. Hvað var það sannur? Herru, við erum að fara í fucking mansionið það. Mansionið sem þetta. Ég er svolítið lár, sko. Það er reist takk fyrir. Er hann farin að sofa? Já. Þú vill er ánægð með hann, að snemma á koddan. Steind í vegg minn, með þér og einn þar á sögurkrumni. Já, er þetta króksari? Mér þykir svolítið vænt króksarana, sko. Þeir eiga til að taka neðsta nammið í hérna, eru það gaur þetta? Og ég ekki með neitt. Fuck. Hann eitthvað að fagna. Þetta stream sniper. Ha? Þetta stream sniper. Þetta svo gæði sem að það sko stream sniper er. Nei. Þetta gæði sem að spyrra upp með okkur og eitthvað að horfa á streami. Aha. Reynir að fara inn í leikinn á sama tíma og læra að drepa þér. Strafa, tökum bílinn, fyrir munum. Hann hefur verið að stólka þetta, sko. Veitum við hérna er einhver? Alltaf gerast í þessu. Þetta stream sniper. Þetta naggrís, Stefán. Hvað segir þið? Þetta naggrís. Þetta naggrís. Við þurfum að setja eitthvað stream delay á og sýna ekki fólki hvar löndum. Það eru seint núna. Er stream sniperinn alveg skuggalegur eða? Sjáðu þér þá lengt. Tók hann, pappa hinn. Þú ert að spýra. Draf pappa hinn. Ég er að spotta þér stefni hérna. Hanna. Nei. Sko, með þeir eru að dansa, þá er ég að deyja, sko. Það er svolítið, staðan er þannig. Var þetta óvinni sem varst að ætla? Nei, ha? Var þetta óvinni sem varst að... Þetta sá? Nei, maður sér ekki nafnið þegar maður töður. Streamsniperum að taktu þetta á koddan, sko. Hvað fók ég njósnum okkur? Sitja fyrir. Tekin út. Ég held sko að við séum að fara að slá áhorsmet með þér núna, sko. Ég held að áhorsmet er okkur 660 eða eitthvað. Aha. Það er 80. Það er 80, já. Við þurfum að slá þetta áhorsmet. Já. Er þetta 80 á sama tíma? Á sama tíma, sko. Immi, síðan alltaf bara fyrir streamið einhvert. Væntalega. Það er bara fyrir allt í heildsinni á YouTube. Það var allir að kommenta bara eitthvað að steindu örg eftir að mæta og seint og það. En það var ekki raunin, ég var... Nei. Hversu fallegur er Ingi á skalanum 1 upp í 10? Þetta er solid 9,9, eða ekki? Ég hef alltaf sagt að ég sé 8,2 á góðum degi. Já, ég sé 8,8. Hérna, ég kom nættur. Skeletor maður, fokkar ekkert í honum. Ég er með sjokkan fyrir. Nei. Ok, til í það. Ég elsku ömmu svo ellu. Drekka eitthvað djúsi það sem er svakalegt. PewDiePie sagði að ég er svo funnur. Að það? Þetta er alveg PewDiePie. Þetta er ánægð með hann. Það fylgta sveppið mér nú okkur fyrir. Ok. Ég er með sjokkan fyrir eitthvað. Stoppa þarna. Sali. Veitur, hvað ertu? Hérna? Herru, á ég að fara að geta þessa sveppi eða? Fara á okkar geggja trippin það? Ég ætla bara að segja fyrst að heyri ekki strákurum en þeir hlóa þessu. Hahahaha
Nei, það spurðu það hvort að þeir sé eitthvað í sveppunum það. Strákar, eru þið eitthvað í sveppunum það? Nei. Eru þið slækir? Þessu er nei og hlú. Það er fullt á sveppunum. Ég hef aldrei sér jafn grjótharðan lúktara og Twitch, Esko og TV hérna. Hann straujar kofana sko. Byrju, er þetta... Nei, shit, þetta er hann. Jesus, maður. Aðeins að hreins að laupi. Ok, ég skal taka þetta Matt Kit. Það er alltaf gott að hafa einn náunga sem er að, hérna... sem er bara svona eitthvað svona sjúkraliði, sko. Ég er bara í runnunum og geim öll meðölinn, sko. Ættilega bara með meðöl. Já, bara með einhverja drikki og meðöl og... Það er nefnilega eina leiðin. Og í runnar. Sko, fyrsti leikur, sigur. Þetta var rosalegt, Ingi. Það var geggjað, sko. Við völdum líka góða gæða með, sko. Við vorum að spila þessum gæða með á. Ég var umruglega með þetta mestu kílunum, maður. Já, þú varst að keri þetta. Ingi er bara svona æstist allir upp. Já. Það langar svo sýna mig fyrir stengda. Þetta er rosalegt. Ég veist að ræða það, það eru 6 mánuði sem ég ætla að koma og loksins kom til. Ég veit að, ég er svo ánægður að vera þetta. Þetta netan, hún er actually góð. Það ekki, hann er góður. Jú, hann er góður sko. Já. Það hættur að spila núna. Nei, hann er að spila það sko. Er það? Hann er alltaf að spila með stundjór. Já, ég er nú að spila með honum sko, er langt síðan, en þá var hann drullu góður sko. Hann er líka góður að bilda og allt svoleið sko. Herru, eigum við að fara át á fjórhjólega? Hægstindi, big fan, en þegar ég var alltaf að horfa á því á þegar þú varst að fara til útlanda og einhver annar var að vinna. Ha? Ég skil ekki alveg. Herru, það er búss fyrir Steinda. Strákarnir var að segja að vera búss fyrir hérna. Upp á brekkunni, hana. Það séu vorum? Hafna upp á brekkunni. Hana. Ég var að taka fjórhjólega saman. Nei, já, heggi. Skildur þú fjórhjólega eftir þessu störna? Já, betur sprakk það það. Lítur allt að hafna, ekki hérna. Þessi fjórhjól, maður. Algjörn maus, má sjá. Flippa því. Ok, ég mætur. Viltu koma aftan á það? Haldur betur. Hann er kom að runnan. Herru, runni maður, var hann að sækja runnan? Klæddi hann, hoppa aftan á. Ok, það, núna, þú veist, núna er ég óstöðandi, sko. Beiti, þú ert helviti sexy, en Ingi er box, það er Ingi, þú er að starta. Vera starf. Hvað er það að gera? Hvað er það að gera? Var ég að keyra? Nei, ég. Gæin á boltanum er að tufla okkur. Sér það, það hangir aftan á því. Hefur strákar, ég var að fara í megamól eða, hvert vil ég vera? Ég er til í hvað sem er, sko. Heyrðu, bitur, maður sjá, við erum, það er ekkert margir eftir, jú, það er ákslega margir eftir, maður sjá, eigum við að taka pressure eða? Já, ég fylgir meistaranum. Það er ekki? Ég segi hvað hvað segir þú? Já, við erum að kalla þið Fox, það er rosalegt. Þú ert helviti sexy, en Ingi er Fox. Já, það er rosalegt. Ég segi bara þess að einhver sagði í kommentunum á hann, bara stundum þetta ætlaði hannig. Já. Stjúpað mín. Ég til ég að gefa honum kókapöss og laugardögum og horfum á Billy Madison og... Já, hvað er gæðan? Ísja? Þeir eru fljúandi hérna, þeir eru fljúandi sinni. Verð þú bara runni og fældi þig. Býtu, ok. Aron sem strallið á sér stundi, ég segir skólum mínum að sumarfínu var að drepa þig. Að besta sem að gerast í sumarfínu var að drepa þig. Og er þetta snæperinn að náðan? Býtu, hver er þetta? Herru, ok, það var einhver tekið niður. Ég er náttúrulega ekki með byssu sko, ég er ekki eins og með eyjar sko. Ég er bara með einhverja, ég er bara með Matt Kit og einhverja gráa pumpu með 5 skotum. Hvað sagði gæðin hærum eins? Æsja. Þessi gæði snabbaðir. What? Nærða honum. Mér langar svolítið að taka þetta fjórhjól og flýja sko. Já, gerði það. Hann er að koma hérna. Hvað svo? Steppi, ég með það. Ég haf með svo lélegt stöf. Steppi, ertu hérna... Það var að brillið bringur sér alltaf tíma, svo erum við að borða mest. Já, heyrðu.
Ég get ekki borða Pringles sko. Ég hérna ég með tvöfalt brjósklos. Ég má ekki fá svona Pringles. Það verið svo það fær maður hérna ég verið svo styrður í bakkinu og svo fær maður mislinga. Það svo mjög góður. Herru, ertu búinn að pikka mig upp? Nei, ég með Þú mistir af því, drap gæðan sko. Já, þetta fá ég að elta náttúrulega hérna tvis ég að hana. Þú ert ekki ánægð með þér? Þú ert að kerja liðið þetta, Steffi? Já, ég bara að vinna fyrir launum mínum. Ert þú að lenda á mér eða? Ég er döður sko. Ég ætla að fara í rýbútvönni í pressuplantinu. Ég alveg meira, ég alveg búin að vera meira bara án meðutundar en með meðutund sinni komikann í leik. Þú ert góður sko bara að vera að entertaina fólkinu. Já sko, máli að Ég var að fá runna Ég hef þetta að nýta betur sko Það ekki síður mikilvægt sko Ég ætla að beila bara að fyrir ég var að stunda Þessi PSG-görar eru líka fucking deadly sko Þeir eru Máttu tötsa þetta drastlega? Nei Jú, já, mistur bara smá líf Þetta var ströymur Þeir væft, þú stundi Upp á ströymurinn? Já, það er ógeðslega erfitt að gera upp á milli asíska og suður-amíska En hver upp á fótnarsýrimennin? Finnst þér eiginlega, já, góður. Strákaðar, hvernig spyrir þú, Steffi? Það ninja. Nei, joke. Það eru því. Ég, sko, ég held svo með ykkur. Eru þið bestir á Íslandi? Já. Er það? Það er enginn að snýma af Nottovið. Þú vill þér ánægð með þetta, það bara hinskilið. Bara já, við erum bestir. Er það ekki? Hver betri? Ég vil segja ykkur annað. Það sjokkar hérna fyrir gamlega. Já, ég er bara að segja einhver annar. Já, bara... 12 ára frændin. 12 ára frændin er... En hann sko. Já, hann er með brjóskló sko. Hann er gæinn sem kallaði alveg hikalegu nöfn mikið um PSN og... Mig? Já, ég bara öllu bara einn. Stundar, sjokkar hérna fyrir. Ok, ég var að pikka upp eitthvað grjóð, eitthvað núsi hérna sem er svakalegu sko. Ok, ég ætla að sækja eitthvað reboot-kartið þeirra. Dóðu þeir báðið strákanir eða? Já, ég að sækja reboot kort þér. Geturðu sagt þeim að það sé að voru frekar þreytt á því sem að keri á þá sko? Nei! Ah, stundur okkar eina von. Ég myndi bara að fela mig sko. Er það? Já, náðu í dagum. Í yndi blöði. Gætirinn, að chilla bara. Það veitum, ég þarf að peppa upp eða ekki? Nei, mér sko. Voru ekki gæjar þarna? Jú, gæjarna voru þarna. Hvað eru margir görur þarna? Svona 15, en þú nær mér samtalið. Ok. Notaði bara stórnsveipin þarna, þess að fljúa. Það er nátt klætir sko. Það er gæði hérna líka að koma. Hvar ertu nákvæmlega? Hægri meina það. Hægri, hérna? Já. Það er náttúrulega að gera það. Veitum við, hæ, ertu þarna hinum einn? Bara ekki hérna. Notaði geysirinn. Ok. Það er gauður beint fyrir neðan. Það er gæði hægri meina. Það er að drita á mig sko. Ég myndi beila þessu. Er það? Varstu bara veitt snæk þér? Nei Það er salur út nú Ég er bara á sprettinum sko Ég kemst ekki í ríkutvæðinu Það er hvað tekta að komast í hérna Er það? Já, tekta, ú, er eitthvað inn í sjónunni? Jú, það, ja Við tökum hann Já, já Hvar markaði ég? Þarna Ok Förum áka En þessi? Hvað er hann? Þannig, förum þangað frekar. 40 segir storminn, þetta er, nú er þetta orðið spennandi, sko. Hvað segir þetta? Hvað er línu hérna? Það er þetta gauðrann uppi, sér það? Það er guð saman. Ég sé hann. Það var að duða eftir eigin. Ój! Einhver álfi, að drepa hann okkur álf Viltu taka einhver hérna? Já Djöfnir Svo það ég stendi segir eftir næsta Já, það er bara lösa því Getum við spilað við krúið? Stendi segir Má ég heyra ykkur í chatinu, hver fyrir stendi segir? Það eru djöfnir Það eru Það er eitt eftir, þú klarar það Ég koma þá Daniel Tökum einn skvatið viðbótt og fyrir svo í Það er eitt sem segir þetta að ég hitti kærustuna mín á ættamóti. Það er agalegt. En við dæmum ekki hérna. Nei. Við erum ekki hér til að dæma.
Ég man, þegar þú sagði eitthvað sögu í efningum blöð þegar hún varst að selja bílinn. Já. Og kærastæðin var að vinna á kippist og hún heyrði að hvað var að tala um hann að kaupa bílinn. Við þú, selja, hvað var að vinna á, já við erum að vinna upp í Mac í Kringlunni. Þú varst að tala um að það varst að selja bílinn og var eitthvað að tala um hann hafi skoðað bílinn eitthvað. Já, það getur verið, hann hefði hérna. Það var eitthvað sem sagði efningum blöð. Já, bíllinn minn sko, máli að Öddi var búinn að vera að tala mjög illa um bíl minn. Já. Sko, ná svo, ég ætla að velja einn eitt skinn, hver á ég vera? Á ég að taka þennan kannski? Þessi svolítið líka þér. Þessi svolítið góður, þetta svolítið ég. Þessi hérna. Þannig að flippa þér. Þetta svolítið ég. En hann satt mér svolítið stóran haus. Svo létta snæpan sko. Þessi svolítið líka þér. Já. Þetta getur ég. Skeggjaður og... Já, og leppur og... Fissur. Þetta geðvikt. Tek þennan. Hérna... Endum í... Ú... Já, sko, hérna... Já, Öddi var alltaf að hraun yfir bíli minn. Þú veist að, hérna, ég var bara bíl sem átti bara að vera eðlilegur í. Þú veist, það átti... Þú mátti borða samlóki í honum eða, þú veist, hvað gerir sígarettu eða reka við í honum og þú veist sveppi rak við í bílum að sauta þetta er sönsaga, hann rak við í bílum að sauta og hann fekk bann hann mátti ekki koma inn í bílinn hans í mánuð hann var bannaður í bílnum að því hann rak við í honum það er alveg gengur ekki það er ekki hægt sko Ok, maður sagði hann. Ertu bannar á bílið þínum eða prumpar ekki? Já, þú veist það bara mega að þú bara haga þér eins og maður í bínu bíl, bara gera það sem þarft að gera, sko. Magnús sagði sælir. Sæll Magnús minn. Magnús er einn aðeins sem horfar á hvert einu það skiptir, sko. Er það? Maggi geggjar, heyrðu, ég ekki að vera með eitthvað, hérna, erum við með eitthvað að gefa því? Getum við ekki gefið því eitthvað? Hvað ertu að gefa? Hvað ertu að gefa? Ég veit ekki hvað ég var að gefa. Já, við getum ekki, já, já. Já, við getum ekki, ég á bók heima. Ok. Já, ég var þetta bara eina bók, ég gef bókina mína. Nei. Jú, það er alltaf. Eina eintökja bók? Já, þú veist, það er pottið til eintök hérna í útgáfinni. Hey, wow, ok, hvað er fólk að gera til að vinna? Nei, bara, ég ætla að gefa Magga. Stendur segir, hann sem að vinna, stendur segir, fær Er það Magnús Þorri? Magnús Þorri. Magnús Þorri? Já, hann á bók. Steindir þessu okkur ópræðið með sko. Já. Hvað viljið þið? Að fá allir bók. Að fá allir. Gef alveg fullt á drasli. Ég var með stream ykkur tjáðan. Ég þarf að fara að streama að vera þessar. Mér finnst þókslega gaman að streama. Ég, hérna, ég er með Twitch sko, Rás. Já, þú varst að spila með Aron Móla. Já, er það, er þið ekki, þið eru á YouTube? Við erum að bæði. Þið eru á Twitch, já. Og hérna. Þú þarf ekki, þú verður heim með það að spila með það. Já, við þurfum að gera það. Ég, hérna, og ég byrjaði bara að gefa allt inn í herbygginu sem ég, þú veist. En gafstu það? Já, ég gaf fullt að dóti, sko. Þú veist, bara gamla leiki og einhverja styttu sem ég sá þarna og þetta er eitthvað svona sem ég bara eitthvað heima, sko. Fór eitthvað panik og byrjaði bara að gefa hluti. Ef að gefa mínikelli hann Sindra. Hvað segirðu? Sindri vinnur að fara með mínikelli hann, við getum gefa hann. Já, við getum alveg gefið eitthvað, þú veist. Við getum hringt í Óla GameTV á eftir og spurt hvort hann sé ekki til að gefa eitthvað. Hringt í hann núna, fyrir beinni. Sælur hann með beinni, getur áttum okkur að gefa eitthvað. Klukkan er bara 11:30. Nú, hann er stormið bara. Veitu, hæ, eru... Hann er bara kastar á stormið. Ég held að það væri ekki bókis en það. Hvað drífur stormurinn langt samt? Já, stoppar hann hann. Já. Ok. Þú sér hvað er storm núna. Já, svo sem drekst hann saman. Þetta er ekkit problém. Ingi, ert þú í vesinu? Ert þú í ykkur fæta? Ég er góð, sko. Hvað eru þessi gaurar? Er þetta kannski stormur eftir okkur? Eftir þetta eru gaurar? Okkur. Ok, ég er að koma hérna. Svo kemur góð spurning eftir að drepa þessi gaf. Þannig að... Ég treysti inn. Þannig að nú komum spurning fyrir því í chatinu stöði. Já. Verða auglús á staðnendur á morgun? Ég var bara ekki búin að pæla því, en ég skal bara hafa þér. Það er bara hér með ákveðið. Síðustu staðnendur voru besta sem ég heyrt, sko. Með auglúsu? Já. Ég veist það, ég er bara að skemmtilega sem ég geri, sko. Þetta er ógeðislega, já, það er geðist að stríma, sko. En mér finnst þetta svo geggja, sko. Og svo, á morgun verður, hérna, Í þættinum á morgun, þá ætlum við að vera með auglúsar. Það er búið ákveða það, núna. Ég er ekki með neitt materiál að byggja.
Já, komið þetta inn í náttúrulega. Þú hittu illa, er þetta hefði ég? Ah, svo djöfullinn, ég er eitthvað... Ég er eitthvað hérna... Herru, það alla glurinn það. Það gluggarinn. Herru, það verið að strauja okkur, það svo leis. Nei! Takk fyrir að subscribe, Beggi, takk fyrir að... Djöfullinn. Ég verða að það. Já. Hvaðan tær gils, þessi orð... Það með 6 HP! Það náttúrulega sko, með Egil, það þyrfti heilan bara félagsvæði kurs til þess að greina hann sko. Það það. Já, minn draumi væri bara til bóðabók til Íslands. Man myndi samt ekki skilja hann sko. Það er máli. En það verður líka, það verður íslensk slúður á morgun líka. Það er hérna, það er slúður hérna, hann Helga Rafael, það er töframæður. Eldri frændans Einar Mikaels. Það er allt í gangi með hann. Stendur segir það. Herra, taka Stendur segir. Já. Ég skal setja eftir þig. Ok. Basically, hann vilti að mynda að hjálpa honum. Þú eru að segja mig hvernig það er. Og ég setja það. Já, þú setja það. Hvernig virkar það? Basically, virkar þannig. Þú færð hérna Deagle, byssu, Deaglu. Já. Og Grapple. Já. Og það eru 16 í lobby með þér. 16 í? Ætlum við að opna lobbyið núna, gera public lobby. Þannig að það áttur að fyllast svona. Okay. Ertu tilbúin að segja að fyllast? Ég er klart. Og þannig að við förum svo út í Stendi segir. Og þá ert þú veist, ef þú segir Stendi segir allir að hoppa, þá hoppa allir. Okay. En ef þú segir allir hoppa og segir ekki Stendi segir á undan, þá þeir sem að gera það, þú verður að drepa þá. Þá er bara einn eftir. Og mega þeir ekki gera þetta móti? Nei. Þeir mega bara, þeir eru bara að gera eitthvað þegar þú segir Stendi segir. Já, ok. Það myndir oft fyrir einhverjum svona, Stendi segir hoppa, þú segir aftur hoppa, og þá hoppar einhver og þá er hann út. Ok. Þú þekkir hann leik frá þarna... Eigum að ringja Óla? Já, við sem þá býðir neyður reddi. Við höfum fengið hann sem gest, sko. Óli geggjaður, sko. Varstu að horfa á streamið á hvernig hún komst, eða? Game 2 afinn. Herru, ég sá streamið, hérna, kíkti, ég var að leita leiðbeiningunum, heldur að ég var að sýna fólki. Þetta eru leiðbeiningar að stemma. Það eru alveg geggjaðar. Herru, við erum hérna á Smiðshöfða. Smiðshöfða 1, við erum á pökkun og flutningar. Þetta er þessi hurð hérna. Hérna eru pökkun og flutningar. Ég var samt í svona kopnum að finna það. Ég var bara, hvar er ég? Málið það, það var ógislega skrýtið. Þú veist, ég veit hvað allt er, en ég rat ekki. Ég segi að þetta er Null Stop It Go Studio. Ég veit það, þú veist, eins og hérna, eins og bara svona basic hlutir, þú veist. Ef ég ætla að keyra einhvern og ég veit nákvæmlega hvað það er en ég bara get ekki kýrt okkur sko. Þetta er geðað spes. Ég er að áttavillsti maður bara svo getur ég. Við erum saman í því. Sko, ok, ég ætla að ríkja henni í... Stefán og Steindi var rúntinn, það er svakalegt. Já, við þurfum að gera það. Getum við ekki strímað á rúntinum? Jú, jú. Bara keyrt og strímað á samtíðum. Við erum alltaf að getum að búið að gera strím í Sólring. Nei, hérna... í blik. Hvernig sem mikrofonin er það? Heldur þess ekki fann að sofa eða eitthvað? Óli? Já. Nei, þetta er svo við erum að þetta er sko, þetta er... Er það sem venjulegt? Þetta er game 2 afinn, sko. Ok. Þetta er alveg raunar ekki Óli. Já, við heyrumst ofta, við spilum, ég og Óli spilum mjög mikið saman, sko. Hvað er þetta ekki svarað? Hann heldur auðvitað bara að ég sé að fara að beða hann um að spila. Það er að mjúta hann að... Ég segi bara einhvern hringju, við gefum bara samt eitthvað. Eða ekki? Svo? Hvað er ekki einhver ný leikur sem var að koma? Gefum bara samt? Já, það er í alveg henni. Þetta er, við erum að tala um þetta, sko, Óli Jó eins og nettur, sko. Hvað annað hól? Fólk fær húsleikilinn heima hjá, veitðu, hann svarar ekki, hann hringir kannski tilbaka. Eða er sofnaður, þú veist, hann er náttúrulega 95 ára gamalt, sko, klukkana 11:30. En þetta, hvað er ekki, hérna, ég sá trailer núna daginn sem Keanu Reeves sást í. Já. Sem er, hérna, hvað heitir hann aftur? Var ekki, 2077? Cyberpunk. Cyberpunk, já, sjúklega neitt trailer. Hvernig kemur hann út? Já, tjekka trailerinu með það. Já, tjekka hvernig hann kemur út, ef við gefum eind eitthvað honum. Kemur hann út í Mars? Kemur hann út í Mars? Já, hæsta árið. Já. Já, þá gefum við öllum sem eru að horfa flýjum svo land hérna. Hvað
hvaða leikur er núna? Er ekki geggjaða leikur í gangi? Ef ekki átt að streamu bara vel að leika? Herra, þetta er streami ræður bara hvað? Svolítið langur trailer en við getum kannski tjekka á smá hana. Ég segi að streami ráði hvaða verður í velnum. Ef að horfa hann svona eða hendur hann mig í fullscreen? Já, svona. Hann er sett hann neðarlega sko. Já, hann display capture. Ekki þessi. Við viljum að horfa á þetta hérna. Það er geðið og þreilir sko. Svolítið langur en já, ég horfði á hann. Já, hann 4 mínútur. Já, við varum spólað hans inn í hann eða. Já, þetta er bara geggjaði trailer sko. FIFA 2020. FIFA 2020? Það er ekki gefa hann bara. Herru, FIFA 2020. Þegar við erum á morgun í kveikarvæstinni, við erum að nýja við blöð. Já. Takk fyrir þess. Bara sem vinnur í þessu spili. Alright, in and out, bitches! Ok, jú. We're rich! Oh, we are going to the major leagues, Jack! Og FIFA 2020. Hann sem vinnur. Kekkja að vinningu. Já, kekkja. Oh shit! Kekkja að vinningu. Og það er líka þærlega. Það gefur út í maður. Get to clinic now. Sérstu þær, ég verð að vinna þetta. Go! Immediate medical help. Okay, just hold on. Hey, just think about all the good shit we're gonna have. Eru ennþá að stríma? Já. Ég verð til vinning sem verði að 4 blíjansegna mér sem Stendi gerur áritar. Bætum því inn. Ég hræðilegu teknar. Ég tekna bara eins 5 ár kvætt. Já, þetta er sjúkur leikur. Það er rúka fárna vel, sko. Leikur svona nakk sem gæðir með kringum hálsinn. Það er allir að tjúllast út að hérna þegar Keanu Reeves byrtist til lokið. Keanu Reeves er svo mikið mím, ertu mikið á Reddit eða? Já. Gaur, ég elska Reddit. Já, já. Sko, heyrðu, Keanu Reeves, sveppi, hann er, þú finnur ekki mann sem þetta verður í ensku en sveppi. Hann er bara hræðilegur í ensku. Samt bjó hann í vatni. Já, og hann, hérna, fór að sjá, hérna, John Wick í bíó. Hann var að segja okkur frá það. Hann var að segja hérna, já, þetta er geðvik mynd hérna með hún Kenju. Og Kenju, hann bara, þetta er geðvik mynd, hann geðvik hassa mynd, þetta er Kenju. Og ég bara, hvað þar, hvernig Kenju? Kenju Reeves sem var þetta í Speed og þessu sem hann kallar hann Kenju Reeves. Æra, æra. Shit, hvað þetta er raunverulega leikur. Hann er hérna... Ég er rosalega mikill hérna Reddit maður, ég yngi er ekki ennþá komin á Reddit, sko. Það var svo spenntur að byrja hérna, Stindi segir, en við verum að sjá Kenny hérna hérna. Hann er ekki að taka Reddit þín bara á kontanum, á hérna og svo. Ertu að followa hérna PewDiePie Submissions? Nei, það var að followa það. Black Mirror líka, það er ekki. Já, ég er tökum því, ég er líka með, ég er út að byggja með MMA fræði. Wait the fuck up, ég gert þið tilbúin í Kenny Reeves, eða? We have a city to burn. Sæ. Og leiður að tala líka rosalega mikið um höllu, hvernig að tala. Wait the fuck up, we have a city to burn. Já, ok, 2020. 2020, herru, það sem við ætlum að gera er að við ætlum að gefa nýja leikið með Kenny. Já. FIFA 2020 og út að borða og keilu í keiluhöldinu á morgun. Eða þú veist, þú getur bara að fengja hvern sem er. Það er ekki að neyða fólki að fara á morgun. Og þetta er rosalega vinningur. Þetta er hella vinningur. Já. Halló. Heyrið þið okkur? Það er gott. Hvar er síminn? Hún var að kaupa hann sjálfur. Hann var að tala með heyrist ekkert í leiknum. Eða þarna... Þreyðum. Já. Við náum honum samt heldur vel, sko. Já. Ég ætla að sjá þetta, soundcheck. Það er ekki fækka. Við náum hún og samt heldur veist. Á, geggja. Já, allir okkur. Herra, ok, basically, Stindi segir, okay. Þú ert að spila. Já. Og þetta er bara geggja map sem við erum með. Mm-hmm. Síðastu lítur að því. Hérna við erum með Alexander og Lil Búkotli. Við erum með Nagrísinn. Já. Við erum með Pappaðinn. Við erum með Ronaldo. Við erum með, hérna... Spoysy Doysy. Þessi voru að karja á hann. Já, já, við erum með Patta. Patti Pilsa. Raunhaf. Á ég að spila? Er það ekki slatt? Hörru, fjastringin er þetta ekki tengt? Já, ég þarf að stilla fyrst fyrir þig. Nei, á ég að taka PC? Já, hver er með streamið í gangi? Ég prófa PC. Viltu prófa PC? Þá kannski heyrir í fólkinu. Já, en þá kannski, er það? Já. Ok. Robbi, slatt þig. Ég er að það kann ekki að, þú voru bara að segja mig hvað takk að gera hvað. Ok, basically það er náttúrulega bara... En við erum náttúrulega ekki að bæta. Nei. Nei, þá er þ
Þú ert að finna... Já, ég með kon hérna sko. Ég alveg að fara að fá mig fyrst. Ekki fyrir einn strax. Stindi, farið í eitthvað draum. Hvað sérum við? Stindi var að segja að farið í eitthvað draum. Daniel. Nýja brömmarsýri. Já, Árona sagði að það verið 10-10 vinningur. Já. Það er sjöðu, ég með... Við erum oft að ræða. Mars með hvað hausir. Svaka. Þetta er gæður. Já, til sjálfur. Það er frekar með kryf, sko. Eru að það... Tekum við hérna líka engi? Já. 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 Takk. Yes. Make America great again. Það er ekki svo gott. Ok, ekki, að ég ítti á start, er allir komnir? Það var eitthvað sem ítti á start, það er ekki gott. Það er ekki... Það er allir að lífa þá. Já. Svona... Þetta er svona ósalega hóa. Voice chat, on. Það fann að opna kistur á stráður, sterkur. Back to hub, back to hub. Herri, bíði. Bíði, við erum að fara í stendi segir. Þú var búinn fyrir að tónna í slíkastendi? Ég var að gera það þegar ég var krakki. Já. Sendi einu svona á hérna Heiðar Austmann eitthvað skýta lag sem ég gerði þegar ég var 10 ára. Ekki starta þessu, allir inn. Ok, ég ætla. Ekki starta. Það eru bara 7 inni. Ég var í nokkur nær, það eru fleiri. Já, ég frétt á því, sko. Já. Ég kallaði mig Dubi. Er ok, Steindi þarf að go in the hot seat. Já, ég þarf að opna fyrir hann hérna kistuna og segja hann hvernig hann lokar fólki inni. Hefur ekki líka að gefa restina þessu bringu ef einhver vill koma og... Ok, er allir komnir inn? Enginn að fara í kistuna? Enginn að fara í kistuna. Patti, ekki, Patti, ekki, Esko, ekki, ekki með hvernig hana. Svona, ok, basically, þú ert með D-Cool og við ætlum að labba yfir, heyrið mér, við ætlum að labba einn yfir, allir að koma einn yfir, svo ætlum ég að loka þessu. Það er engin í þér in game, veistu það? Já, þarna. Sælir, heyrið mér núna. Komið einn yfir. Já, það er mér. Ok, þannig að basically, ef ég myndi taka dæmi hvernig þetta virkar. Rúnar, hvað þú? Ég er ekki neitt. Hvað er Rúnar? Ætlar að drepa Rúnar eða? Nei. Bara svona hérna, basically, já. Ok, basically, hérna er ég og ég segi Stefán segir allir að fara að guðlauga hana. Það fara allir að guðlauga hana. Svo segi ég, þú veist, ok, Stefán segir allir að hoppa. Það hoppa allir. Það hoppa allir, skiljum. Og svo segir það. Og er það svo sem hoppa síðast, er það? Nei, og svo segi ég kannski allir elta mig. Og svo kemur ykkur elti mig, þá bara. Þá geti, þá skýtur hann. Það er bara, 1, 2, 3. Ég er mjög það, ég er sjálf. Sjá hvort að heyri fólkinu. Já. Það heyri allir í þér. Já, við heyrim mjög. Þið vitið velunina. Hérðu, velunin voru út að bóra, hey, hvað segir þið? Bara fínt. Djöfull er ég ánægð með ykkur maður. Í hvaða mönsir, eru þið að beita einhverju heima hjá okkur? Eru þið að borða Tasty Fox og hérna Ostapop? Byrju, ok, hérna, maður séu, já, ok, maður súma bara, þetta er gamla góða, sko. Mm-hmm. Þú getur líka verið með PlayStation, nei, það virkar ekki tjátt. Já. Ok. Já, það þarf ekki, hvað sem það fara ekki út. Ekki þetta út á, herri, svo getur bara, eftir tilbúin, eða? Já, ég ætla að ná einna... Segðu þið minningana. Svo ég sjá einna... Nei! Nei! Þetta var hræðilegt. Hérðu, hvað gerum við? Hérðu, við erum að reddis við það. Hérðu, þetta var algjört heila blóðfall í alvöginni tala sko. Allir back to hub. Back to hub, höfður í stöðum. Nei, hann sem startaði leiknum getur bara endgame. Sá sem startaði leiknum getur gert endgame. Ok. Hérðu, sorry með þetta maður, djúvill er þetta, þetta er agalegt sko. Já, ég ætla að það er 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 þið bátt og öppu það? Patti, hvað verður það? Nei, herru, endilegi. Herru. Þið var allir bátt og öpp. Já, back to hub. Back to hub, herru, þetta sko, það skrifast ala á steppa, sko. Bara, verður að segjast eins og er, maður séu á tíu. Ekki farinn, ekki farinn. Það er allir komnir út. Allir komnir út. Henni, Samsung skinn maður, mér langar í þetta skinn, sko. Já, ég sendi mail á Samsung. Ok, let's go, fyrir minn. Þetta er geggja skinn, heyrðu. Þú opna kistuna og við hjálpar yngið bara. Ok,
Hvernig opnaði kistuna? Ekki opnaði kistuna. Ekki opnaði kistuna, þannig að startið í leiknum. Ok, það sem að ekki opnaði kistuna. Ekki, er allir komin inn, getum við startað leikinn? Er allir komin inn? Já, starting, það verið að starta Það er einna, svona, haha, vel gert. Hérðu, hvað að segja? Ég, hana. Heldur ég inni, hana? Já, hana, hvað? Hana, hana, glæslegt. Ok. Hérðu, þú ert að byggja hann yfir, sem að hýta á sjé. Sjé? Já, það er sjé. Hérðu, stoppa. Já, sjé, smelta, æ. Fyndu, Steffi, þú voru að gera það? Ég voru að gera það. Yeah, þetta er ekki. Getur ekki náðið opnin það? Nei, þetta er allir. Herru, ég sko, ég sapna PlayStation pinna. Djöfessi. Nægur sem þetta. Nægur sem þetta. Nægur sem þetta. Nægur sem þetta. Stefán, hvað er? Nægur sem þetta. Hvað eru steinarnir? Hey. Hver með steina það? Hver með steina? Það alltaf einhver náungi sem haldandi á... Að skipta ekki máli? Jú, að þið er aldrei að byggja. Já, ja, ætti ekki með neitt materiál, eða? Nei. Ég held að patti eða einhver sem á mér. Patt, hérna, hvernig gerir þetta þetta? Þarna, takk. Takk fyrir. Hvað er þetta? Hallú. Hvað er þetta? Hvað er þetta? Hvað er þetta? Spýt. Hanna, er það passið að fara að byggja? Nei, sjöfá. Ok. Hver er þetta? Getur þetta? Á ég að brota? Nei, engin, getur þetta brota? Ég næg ekki brota þetta. Ok, já. Ok, næs. Það er komið. Svona, ok, hvað er að fara að betta ekki niður? Round 2. Þú veitum gett, þú veist. Já, við þú veist. Hoppa bangsana og allt svona. Herri, hvað er að betta ekki niður? Byggja svona. Það byggja veggi. Já, það er þetta rosalega. Þú snáðum þér ekki skrýtt. Já, bara eins og ég sé í liðveislegin. Herri, ok. Þetta er komið. Þú varst ekki enda búin að segja frá vinningunum? Jó, herru, vinningarnir eru við ætlum að, nei, það er komið vekkur. Herru, við ætlum að gefa sem sagt, FIFA 2020 já. Sem er geggja. Það er í boði Óla Game TV. Hann veit sem geggja. Og hann ætlar að gefa sigurvegaranum hérna FIFA 2020. Svo ætlum við að gefa líka framtíðarleikinn hérna Cyberpunk. Þegar hann kemur út í mass. En Óli Game TV hlýtur að fá hann eitthvað fyrr, þannig að við græfum það og síðan er út að borða á Keila öllina og Keila og hann teiknu mynd líka. Það var eitthvað sem bæði það. Yeah. Svo gefið líka örugglega eitthvað hérna. Ég var að gefa Homerinn. Nei, þú sefur með hann, Steppi. Nei, þú vilt ekki gefa þennan. Við getum gefa hann. Við getum gefa hann og við gefum líka Homer sem er geggjaður. Þetta er rosalega vinningur, mér langar að vinna hann. Herðu, ertu tilbúin að byrja þetta? Herðu, það er verið að grýta mig. Við þurfum að fara að byrja þetta. Herðu, ok, og ég segi bara, þegar ég segi, Steindi segir. Þá er fólk að gera. Og ef ég segi bara eitthvað, tek brellina. Já. Ok. Þá deyr fólkið. Ok, þá getum við bara að byrja þetta hérna. Eru allir klárir? Já. Ok, ég er að horfa á okkur öll hérna og allir að hoppa. Hverju voru þetta? Þetta var bananafjesið. Djöfullinn, sorry. Var þetta ekki líka þessi eða? Bobba? Jú, þetta var líka pappinn. Ó, var þetta pappinn? Hvað er að pappinn? Nei, pappinn er að flýja. Ég er svo hættur að skjóta einhvern annan. Býttu, herðu. Það var ekki skjóta minn. Hanna, sorry pappi maður. Skjóta pappa sín, var líka einhver hérna með það? Nei. Hölta. Já, það vill ekki skvíla, sko. Sá, ok. Hvað það er þetta ekki? Þarna, veitum, það er einhver að stinga af hana. Ronaldo. Hvað er Ronaldo? Ronaldo er að fela sig, hann er sekur. Ronaldo, ég ætla ekki eins og að skjóta þig. Og ekki þig heldur, Patti. Ef Patti er að hjálpa þetta, sko. Og er Patti ekki sekur eða? Ég er ekki sík. Ronaldo hendi sjöldum. Ég myndir ekki skjóta hana. Já, sorry maður, Patti. Þú veist, ég myndi aldrei skjóta þig. Það þá. Þetta er fáir eftir, mann ég. Já, fáir eftir. Eru þið klárir? Tekuðu round 2. Ok, round 2. Já. Hoppa! Ég var að tjekka á þessu. Steindi segir hoppa. Á, þarna. Allir að dansa. Enginn. Þú veist, svo getur látið okkur fara einhvern annað, sko, þetta er stort map, sko. Já, þetta er náttúrulega risa stort map. Já, þú getur látið að fylgja þetta. Já, ok. Fara, ok.
Það er hín aftur. Eruð þið klarir? Ok. Elta mig. Djöfull er þetta. Það er allir á nálum. Ok, Steindi segir koma. Það er allir að koma. Nei, það datt ykkur niður. Dausi, hann hoppaði heilum mig. Djú, var þetta patti eða var þetta pappin eða hvernig aðgrísin er við? Dausi. Hanna. Þetta er bara að passa að þetta ekki. Já, ég veit það, ég er að passa mig þvílíkt sko. Allir að lemja naggrís. Herru, hvað er gangi? Steindi segir lemja naggrís. Nei, þá dyrðu kannski eða. Já, herðu, ok, við skulum ekki lemja naggrís. Sleppu því að lemja, ég held að myndi lifa því af. Ok, Steindi segir stopp, Steindi segir stopp. Herru, sorry naggrís maður, ég held að... Naggrís er ekki bara að fá þetta villu. Nei, ég held að það kem ekki tvið því. Ok. Ok, Siggi segir hoppa. Allir það, eins og það. Ok, allir að beða sig niður. Er þetta of léttu leikur, strákar? Passa að fara ekki út að? Já. Nei. Tyggum rántum. Ok. Ég er svo slæktur um að fara út. Ég er að passa mig því lit, sko. Passa! Ok. Sem þessu er að hoppa. Sindu sig að hoppa? Jæi! Hoppuð allir, ég sagði Sindri segir hoppa. Ekki breyna mig, ég hoppa ekki. Býtu, hver hoppa ekki? Það var ég allir hoppa með þeim. Það er svakal takt. Ég veit ekki rann túr bara. Hæru. Já, angri sér því bara segja sjá að beygja sig hérna niður. Það sagði Sindri. Sindri sagði hoppa, eigum við ekki að leyfa patta og... Ég er að mjúta allar nema þig. Er hvað mókur það? Eigum við ekki að leyfa hérna, þessum tveimur að lifa aðeins eða? Já, það erum ekki að leyfa spennandi. Já, það var þetta svolítið spennandi sko. Kjartan sagði loksins kom kettli. Við gætum haft þetta sem testleik líka sko, tekið annan sko. Já. Það er hægt. Er þetta testleikur eða? Það finnst það allir töflu nema ég. Herru, eigum við að breyta reglunum frekar? Það er náttúrulega allir með, hérna, vop. Getur maður ekki dreipið með því eða? Í þessu? Já. Patti. Sko. Nei! Sko, ég segi að þetta sé, hérna, hvernig hljómar eitt? Þetta var uppbytun. Allt sem segja endaði í fangilsinu af því. Í fangilsinu? Nei, ekki fara út af, ekki fara út af. Sko, strákar, ég segi... Ég segi, ok, skulum allir koma hérna... Í hvað? Þú þarft að koma aftur upp til að hjálpa okkur að slæta. Nei, þú að gera þetta við? Herru. Ég er bara svona Jacking Phoenix í glatið og horfa þetta okkar frá lengra hérna. Já. Ég er af að síðast við bara. Ég veit það. Bara the last man standing. Er það ekki geggjað það? Það er geggjað. Það er ekki einfaldara. Ok. Hvað eru margir nákvæmlega inni? Er þetta slett talaða? Við getum ekki verið inni, sko, þegar þú... Herru, ég segi þetta sé alltaf tveir og tveir í fight upp á líf og dauða, bara með sverðum. Okay, þá... Það er svo breið, þannig að... Og ég keppi bara líka með sverði. Nei, þá geti ég þetta á þig. Steppi, þú mátt velja eitt sem fer automatist áfram. Í round 2. Mig. Hvað segirðu? Patti? Já. Ok, Steppi bán... Nei, herru, býtu, gildra. Ok, svona. Steppi brjálaður, herru. Ok, ég segi, ok. Það lífa einhver, við erum 14. Nei, ja, þegar Steindir eitt, sko. Ég er eitt. Patti gerð áfram. Herru, ok, Patti er komin áfram. Hey, let's go! Ok, herru, það eru bara allir þetta. Bara að þeirri. Ok, þetta er bara, þú veist, þetta er bara fair and square. Þetta er bara winner takes it, sko. Það meikir ekki sem, sko. Patti, við erum 8 talanum, sko. Nei, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Jú, Patti, þú eru að fara aftur að dupa þér. Sleppir ekkert kallar mín. Það var að ok, þá byrjum við hérna, fáum hérna Ronaldo og Mika King. Ef þeir koma hérna út á hérna gólfið. Ok. Og Mikki, þú er að koma líka. Hann er að bíða, hann heldur að það sést. Mikki? Já, Steindi segir Mikki koma.
Hann er alveg hefi líðin í ána þetta. Herru, ok, sko, ég segi bara til niður frá þremur og það bara fight. Og sá sem deyr, hann er bara out. Ég var með TSP. Það er svindl. Hvað er það? Hann er low, sko, af því að hann er einhver að, þú veist, exan uppi. Já, en það er bara, that's life, sko, það er ekki. Nei. Alveg nei. Þetta var eitthvað annað bara en mig eitthvað. Það verði allir að gera þetta, ekki? Og ég segi bara, Jú, þú... Ég segi að þú sért samt geggjaður. Já, ja, það þurfa allir að fæta, sko. Og Miki, þú bara veður í þetta. Ég hef mikla trú að þér. Og ég segi bara 3, 2, 1 og fight, Ronaldo og Miki. Þetta er bara upp á líf og dauða. Þetta er upp á pizzavislu og keiluhöllinni. Miki er að flýja. Miki er að fara. Býtu, þetta er spennandi. Já. Nei, það má ekki byrja mig. Ég þarf að, maður er algjönd við þessi nýja deg, sko, maður sjá. Nei, ekki drepa mig. Mikið að banna á okkar. Segðu þeim að banna og fucking leipi byrti. Já, Ronaldo, þú, já, þetta er svolítið hérna bara, sko. Mikið. Ok, fuck, hvað er að gerast? Mikið, þú ert að hlaupa, þú voru náttúrulega slást, Mikið. Nei, það má ekki, það má engin annar blanda sinn. Hvað er til að þess? Og þetta kemur þetta? Shit! Ronaldo, já, Ronaldo kemur bara að hanga með mér. Hann er komin áfram. Herru, þá eru Ingi Báur og Patti. Rosalegu fokki bardagi, maður. Bardagi sem hann er reyndar alltaf snemma þannig sé. Þetta er stór bardagi. Þetta er ætti að vera main karti, sko. Já, mjög skrítið, sko. Þetta er main eventina. Herru, og... Þetta er alltaf að vera eins og að segja eitthvað tíka. Ég segi bara 3, 2, 1, fight, sko. Patti, hvað þarf að gera? Ingi! Þetta er rosalegt. Ingir í byrta. Nei! Patti komið áfram! Patti, vel gert maður. Herru, þá var það pappiðinn og naggrís. Next up. Þetta er svo gengjuna. Pappiðinn og naggrís. Herru, við megum ekki vera fyrir. Nei. Hérna Patti og Ronaldo, við skulum koma aðeins frá. Hérna, og naggrís og pappiðinn, það er bara að gjöra svo vel. Þetta er bara fight upp á líf og dauða. Ég ætla að fá mig pringul sem þann. Pappiðinn er að flýja. Gæst það súrt sem það gera það. Þetta er svo fight club að það er lagt. Þetta er þín hugmynd. Já, ég veit að það er samt að lög. Já, það verður spennandi, sko. Já, það verður þetta fljótlega, það verður að hakka eftir gegn. Herru, pappiðinn er að, hann er að taka þessa taktík, hann er að flýja. En hann átta sig Tjöfum sig svo í mikið Nagri sinni er að trestokkan. Herðu, hann er að laupa með einhvern. Hvað er hann með bara einhvern fána? Eða er hann ekki svona við X eða neitt? Þetta er banna. Já, pappi, þú voru að koma tilbaka. Nagri, við býðum bara hérna. Við skulum ekki, við skulum leiða hún að koma aftur inn á. Og hann það. Oh my god, pappi. Pappin er að flýja. Hann fær lítið, þú græði lítið að það flýja, kallar minn, það er, þú þarft alltaf að fæta inn í end, sko. Skjóta þetta. Já, heyrðu. Nei, naggrísin tók í það. Ha, síminn er ringja. Naggrísin tók í það. Heyrðu, eigum að taka Rúnar og Bobo eða? Ha, er þetta ekki Bobbin og Rúnar? Þetta er rosalegu fight núna, shit. Bobbin. Þetta er Bobbin maður, eftirpartí á Bobbanum með það og Rúnar. Og bara fight, gjörðu svo vel. Mér líður eins og okkur ultimate bad guy maður að vera að starta þessu vikli. Bittu. Bindu, hvað er upp á þarna Bobba-vídeó við þarna? Spennandi hér. Já, eða ég... Þetta er svakalegt. Hey, hey. Ég held að uppáhalds Bobba-atrið mitt er þegar hérna, við gerum sjófa og ölsingarherferð saman og hún var kansilu áður hún birtist af því að hann var tekin með einhverja kanabisræktun og hún vissi enginn að því. Ha? Það kom fyrir svo Bobbin í Bobba. Herru, Twitch, herru, það er okkar maður Esko TV á móti Alexanderlum. Sérðu, vjúsin er að rjúka upp, sko, það er allir að elska Gladiator sitið. Og ég segi bara, gjöru þau svo vel, drengir. Hafið þetta bara drengilegt. Einn er með sleikju og hinn er með þvottabusta. Það er rosalegt. Þetta er hérna, Hanna, heyrðu, Alexander, slátra hann.
Þetta var rosalegt, hann er sterkur kandidat í það. Það eru sterkur eftir sko. Herru, þá er að Twitch inn, þá er að I do not. Þetta er svona svo hann að mörgja sín hann. Nút. Og búkollar. Lill búkollar. Herru. Og ég segi strákar. Gjörðu svo vel. Það er banani. Á móti hérna einhverjum, ég sé ekki eins og hvað þetta er, einhver álfur held ég. Nei! Slátrun maður, fer með góða heilsu inn í round 2. Herru, þá er það hérna Doisy og KBS Speed. Síðasta viðureignin maður. Ef ég þyrfti að betta húsinu, þá myndi ég líklega að betta á KBS-ina. Sérðu þann? Hann er rosalegur. Og gjöru svo vel, drengir. Fight! Fight! Þetta er ekkert eðlilega skemmtilegt sko. Nei! Þetta er að loka randa. Herru, geðveitt. Færið við hínum einn. Þáttu restina. Já, herru strákar, round 2 verður tekin á okkur episku staði þetta. Já, hérna, upp á þessu. Má banna að fara út af þessu. Já, banna að fara út af bláa. Það sem hérna kottum eða hvað sem þetta er. Og para á saman. Og já, við skulum hérna, eigum við ekki að byrja að fá bara patta. Er þetta ekki bara random? Patti og Alexandrinn? Þeir koma í hringinn og allir býðar hey. Hjáttan hérna. Og við förum allir hérna bara út af. Þeir eru bara inni og eru fara að fæta. Patti og Alexander. Patti og Alexander. Já, Bobbin þarf að mæta. Bobbin er farin út af. Hann ákveða að taka þetta hinum inn. Herru, ég segi bara gjöru svo vel. Tjúvill er þetta er rosalegt. Hann er alltaf með lampan hérna, Alexander. Ég er THP svona. Nei! Vá! Wow. Þetta er ótrúlegt. Það var rosalegt. Herru, þá er það hérna Ronaldo og Nagrísinn. Þetta er svo kekkjunöf sko. Ronaldo og Nagrísinn að slást bara upp á líf og dauða. Herru, og let's go! Ég ætla að gíska að Nagrísinn taki þetta sko, hann er búin að vera fun heitur. Nei! Ronaldo er með þetta. Herru, þá er það bara KBS Speed og I do not. Var Bóbó búin að keppa? Nei, Bóbó er eftir að keppa sko. Hann er ekki sem. Það er hluti skrítið. Það er hluti sem að... Nei, KBS Speed búin að keppa. Og ég segi bara, gjöra svo vel guys. Fuck, fuck my life man. Þetta er rosalegt. Mjúsh, KBS Speed tók þetta. Bóbó, hvernig, ert þú bara solo eða? Það voru 14 sem slóðist og náttúrulega bara einn og það voru það 7 sko. Já, ég veit að við erum bara málega starffræðin er ekki okkar sterkasta liðið hérna í streaminu sko. Má líka bara skjóta hann. Herru, ok, þetta er bara, við erum komnir þetta, ég færi fjórir eftir. Farðu hérna að fara stuð vinstri? Já. Horfðu til vinstri? Þetta hérna, upp á þessu? Nei, vinstri. Já, hérna inn í. Það er einhver svona hlýja hérna hinum. Er ekki, er það, já. Hérna, að við fyrir að hinga áfram? Já, loka bara hann inn í aðgrinn. Nei, það er ekki að sjá þetta. Er þetta byggja? Já, það er þetta ekki. Herru, er það ekki hérna frekar hérna inn í rimlónum með það? Þú veist, einn byrjar hérna megin og hinn byrjar hinum megin? Já, það er ekki að sko. Það er geðvægt sko. Herru, byrjum, hefur ekki að taka bara, er það ekki bara KB Speed og Ronaldo? Þeir eru náttúrulega rosalegir sko. Bara let's go, nei, dansa núna, það er hættulegt. Ronaldo er kominn í úrslitin. Hvað áttu mikið eftir? Áttu 10% eða? Ronaldo, hvað áttu mikið eftir í lífi? Patti og Bóbó. Og Ronaldo kýsa tjá sig ekki dum málið, heyrðu, það voru Bóbó og Patti. Fuck. Og ég segi bara let's go, drengir, let's go, Patti og Bóbó. Hvað er að fara að gerast hérna? Ég er með 10 HP. Nei. Hann er með 10. Já, 10 sko. Patti, hvað ert þú með í líf? Ég er með 10. Ok, það er 10 og 10, þetta er basically bara fyrsta. Þetta er fyrsta svingið, maður. Herru, stráka, komið, við erum að fara eitthvað annað, þetta er úrslitinn. Eigum að fara upp á þetta hérna? Þetta er flott úrslit. Þetta er að fara að vera fucking... Nei, þið fyrirum bara í Russian Roulette. Fólk í kattinu eftir að patta. Áðan byrjum, með hvernig haldum fólki í kattinu? Herru, já, það var svolítið gaman. Hérna, hvað segir streamið, með hverjum haldið? Er þetta, erum við að tala um að þetta sé... Patti. Er þetta Patti? Eða Ronaldo? Patti.
Menn er að steðja patta hérna, Ronaldo 90 og í sigil og hvað stendur 97 sinns mér Patti aldrei Herðu, ok guys, eru þið klárir, eru þið báðir klárir, Patti ert þú klárið það? Ég klár En ert þú klár Ronaldo? Já Og það bara regla að það bannað frú út af, ekki? Jú, bannað frú út af, þetta bara hérna Fá, það að sjá þetta? Á bláa Við þyrftum að spila eitthvað núna, eitthvað rosalegt lag, sko Já, við spilaðum að lag, já Já, hvað hefur að spila? Við erum á hérna Settum hann að Gladiator theme song Já, býðum, við ætlum að straga, við ætlum að setja þetta svolítið, við ætlum að gera þetta svolítið tens Ok, þú segir, hvað er A-lagið? Now we're free Ég Já, það var eitthvað gæði sem landi patta einu sinni byrjun Þannig að hvart við því Patti ætti að vera með 20, sko Í líf Með battle ætla. Já Er þetta? Einmitt Þetta er gott Já, þetta er gott Ok Herru, nú erum við komin með rétt lag undirstrakar Nú þurfum við bara aðeins að anda út Tjekka að skynu Og Eru þið klárið, strakar? Já Ok Þrír Tveir Einn Fæta! Patti, Ronaldo, 97, hvað að fara að gerast í þessu? NÆÆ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 Æ
Ég er að fá ekki þér. Herru, Ronaldo. Ertu þarna? Já. Herru, þú varst að, ertu ekki sáttu við þetta? Ég sáttu. Djöfull er ég ánægð með þetta. Herru, þetta var bara, það var bara geggja. Þetta var hellega leikur sko. Þetta var rosalegt sko. Nú hoppa ég bara þetta niður og... Hanna. Herru, Ronaldo, hann var að vinna út á Jeta á Keiluhöllinni. Og Keilu. FIFA 20. Og hérna... Er þetta Ronaldo sem er að vinna FIFA? Já, við skulum gefa Patta líka FIFA, er það ekki? Já, ég held að. Jó, Patti, þú fær líka FIFA. Já. Hvað er það að sækja þetta vinninga? Já, það er þetta góð spurning, hvað er sækja það? Mála er þetta í boði Óla Game TV. Við höfum bara ekki ennþá náð því hann. En... Það er að gefa vinninga sinni, ég er ekki Jó, jú, Óli græjar þetta, þú veist, við erum að taka, hann er með líklavöldin alltaf upp í senu, sko. Ha? Framkvæmdastjóri. Hann er framkvæmdastjóri og hann er bara með þetta. Herru, getur við spila? Mellið að leik. Já. Já, það er sko. Ekki þess að líka kreativ. Sérst þú að? Þrýr gæjar að bíða bara í lokkinu. Já, auðvitað gerir það. Hefur að taka tvo aðra fæna? Herru, og hvað er klukkan? Já, það er mikið. Já, það er ekki það. Ég var fundið í fyrirmáli. Já, það er... Allt lóðið. Maður er ekki alltaf að fara að fundið í fyrirmáli? Jó. Ég var bara að hætti þessu mönsi. Ég er náttúrulega, ég er í aðhaldi, sko. Já, já. Já, ég byrjaði meira um fyrir þetta. Kodi, ertu fyrst í það? Ég var að skrá mér í hérna. Þetta, sem ég hafði á gamlega gerðið til að... Nei, þegar ég var á íbúfengurðunum það er fyrstur á tjóna partíð það er ekki, þá var það að reyna að losa þeir, skera smá að fyrir já þá, þetta, þá var hann alltaf gætið ekki léti þá voru við bara íbúfengur komið sjálf, blessi gæst ekki léti þessi tók Ingi, senda einu vatni Inga já, það er þetta góður punktur og Ingi fór heyrðu, ég er maður spóið að fara að taka bara venna leika, ekki? Jú. Getum við eitthvað að spila með, hérna, með kónu? Já, með áhorundum. Já. Hvað er Ingi? Ég sé þig. Ingi er að skora þess að hafa, sko, já, Ingi. Það er rúlegt, sko. Það er sko, fólk er svolítið skotið. Ég var á Blackbox og... Það er hálkar rúst skotið hjá mig. Er það? Hvað sagði ég? Nei. Ég get ekki inn með þetta er. Já, þú sér það, hann er vaðandi. Ég var á Blackbox og svo fylltist alltaf rappurum. Bara vaðandi í 13 ára strákum. Já. Er það? Þetta er íslensk lúður. Já, en sko, það jákvæða við það er að... Það jákvæða við það er að sko... Hvað? Ég breyta það? Orðið á götu hérna? En það jákvæða við það er að Ingi keyrir ógæslega hægt fram hjá leikskólum. Já, sko, það er að gera við því. Það er eitthvað skilt. Þeir eru eftir æskóld á bílnum, sko. Það er ekkert að skilta það, sko. Hörðum. Ok, það er einn heppin.
Er það, hver er búin að, hver er svona legendary guy sem er alltaf að horfa að spila? Þannig að við erum oft með hann hérna búkóðlega geggjæður sko. Hann, hvað bæ áttu heima og hvað stór ertu? Er þetta ekki spurning til mín eða? Alveg klálega sko. Ég er á heim í Mosó og ég er 1.78. Hérna, þú verður að tengja fyrstu leikuna, ég ætla að taka þetta með þér hérna. Það síðasta leikur það? Ég átti ekki síðasta leik? Sorglegt sko. Mjög hótt. Sorglegt, ég er flaug tíminn. Hvað eru búin að vera að spila leiki? Síðan 6 í dag. Ingi á sofandi inn í sofana. Já, ég sofnaði. Voru þið að stríma frá 6? Já. Fuck, en hvenær kom ég? Hálf tíu? Nei, hálf ellu. Hálf ellu? Já, hálf ellu. Satt að leita hálf tíu. Mér finnst bara svo gaman þetta sko. Vill ekkert fara. Segja besti sko. Leif maður kemur inn í þetta, þá vill maður ekki hægt þess. Nei, þetta er geggja. Herru, maður sjá, ég ætla að kveikja festingunni. Ég er stærri en Steindi og ég er 14 ára. Það er þetta rosalegt, já! Hvernig ertu meistari í? Herru, ég geggjar, herru, er þetta Danni eða? Nei, ég er Panni, sko. Það er svo sorry. Er ég að tala við búkalluna? Já, þú ert að tala við búkalluna. Búkallan er rosaleg, sko. Er ekki hins nú þann fyrir? Ég veit að þetta er dóldið sinn, ég ætla bara að segja til hamingju að vinna rigg mótið stjörnustríðið. Já, takk fyrir það, djúll er ég ánægð með þig. Ég er alveg með plakatið upp á vegg sem þú sænaðir sko. Já, djöfull er ég ánægð með þig, geggja. Herru, en býttu, ef ég plugga þessu, þá heyri ég ekki þeim. Nei. Það er glata. En býttu. Er búkallan inn á Discord eða? Svo. Já. Tjekkum á þessu. Og Danni líka. Það er hendur bara Discord eða? Það er kannski bara sniður það. Svo. Hérna er í dóttirinn. Já, þið dutt út. Á maður að fá sér PC til þess að vera? Ég var alltaf að vera pro gamer, þá ertu alltaf PC. Ég veit það sko. Ertu að stemma það? Hættaði leikaranum og bara pro gamer. Já, ég veit. Pro stream. Næsta ninja. Íslands. Sigurður Feiríksson. Halló, ég vann ég. Intense Gladiator Battle of the Stinti. Já, er þetta okkar maður sem var að vinna á hann? Ronaldo, 97? Já. Hann svakalugur. Patti vann nú líka, ekki? Patti Pulsen, sem við kallar þér. Já. Förum í hérna í Ice Cold og Patti Pulufjess. Og hérna Fortnite 1. Fortnite 1, hérna. Ok, þú að senda þá þá. Strafa, farið í Fortnite 1 inn á Discord. Það er verið að græja hérna, Danna í tíu og, ei, hérna dutturinn. Heyrðu þér núna? Já, er þetta búkallana? Já, þetta er búkallana. Geggjaður. En Danni í tíu? Þú heyrðu þér? Spoisy. Já. Þú heyrðu þér? Ég heyrðu hann að hann er búin að gleypa mikrofóninn. Já, hann er þú? Oh, hæ. Og þeir heyrðu þér? En býtu, ég get samt ekki... Jú, ég er það. Halló? Ég er alltaf að dabba eitthvað, maður með leppa að dabba. Það er rosalegt. Ingi Báir er sykupúðinn. Dassi er náttúrulega. Sykupúðinn er sykupúðinn. Steindi Vappari. KFC Ísland. Það er Steindi. KFC? KFC Ísland. Já, ég er team Helgi Góu sko. Þetta er Helgi sko. Þetta er pottet Helgi. Hann er bara... KFC er Svíþjóð. Hvernig leiðir þeir eru mannstari? Fáralega vel sko, besti dagur lífsmins. Þú ert ekki að plana að vinna hennar leik eða? Líka þú, já. Það er myndi efnið þeim blöðu eftir á bara, ég vinn nú ekki oft ég hvernig ég vann í þessu. Já, þeir náttúrulega málið það, strákandir í Egill og Uddi, þeir hafa engan skilning á því að það séu til rafíþróttamenn. Hérna, við ætlum að taka late drop hérna í... Það er myndi leið nóg á deildin í gangi í núna. Við ætlum að taka late drop kannski bara í Hörru, eigum við að taka, stráka, tökum junkið, það er alveg, það er ekkit eðlilega gott að lenda þar, sko. Jæja, búkallega, nú erum við loksins að spila með Steinda. Já, vislega. Því vill er ég ánægð með búkallana maður, svakalugur. Búkallega er einn af þessum svona fastagestum. Já, hvað gerir búkallan í lífinu? Ég vinna á KFC. Ert að vinna á KFC? Búkallan er bara slök, sko. Nei, það er að vinna í bíó, háskóla bíó. Háskóla bíó. Ertu að vinna í háskóla bíó? Maður er bara chillandi í háskóla bíó og svo kvöldin kíkir maður í fortara, veist. Svo inn á milli kíkir maður í smá, veist, sund og gym.
Djöfull, ertu living the good life, maður? Það er ekkert álag á þér, það er bara sund og ræktin og bíó. Geturðu ekki hent tveimur bíómiðum í Ronaldo 97? Já, maður, stór popp og góð smið. Það er málið. Já, við erum að gefa, hérna, gefa honum nachos með auka ostasósu. Nachos með... Núna ég bara honum svangum, sko. Já, ég... Það er reyndar... Mér langar bara í heilt gosglas af nachos ostasósu, sko. Danni, þú ert að fara í party chat eða það er tjöru. Fólk er ekki að setja nóg mikið á nachosu og þá kem ég sterkur inn, sko. Já, þú veist, erum við ekki inn á Discord eða? Jú, bara sem ég heyri líka. Heyrðu, ég var svo neðalega maður, ég er í veseni. Allí að mjúta, stinda þannig, ég heyri í ykkur. Ert þú að spila á Inga Báður akkantinu, Stefán? Ég er Inga Báður akkantinu, stindur á mínum akkanti. Besta sem ég komið fyrir akkantinu mínum. Hahahaha, ég er að rústa akkantinu þínum. Nei, nei. Okay. Frægasta manneska sem hefur gert Inga Báður akkantinu minni þegar Gunnar Nelson ítt á reddi. Ég taka hann fyrir mig. Herru, ég er að spila svolítið með Gunna. Það er svona, ekki nýlega reyndar, en hefur að spila svolítið með honum. Hann er fárlega góður, sko. Ég bjóst ekki við því hvað hann væri góður eftir að ég spilaði með honum, sko. Hann er geggjaður, sko. Ég var, þannig að á Fortnite Rigmótrinni, ég fekk svona að fara upp á svið að spila okkar þannig. Svo var ég bara ekki að kíkja start hjá Gunnar og hann bara með 600 wins. Ég veit að, hann er rosalegur, sko. Hann er að berja gaura á daginn og spila Fortnite á kvöldin. Svakarlegt svo. Það er mynd sem var tekin öllum dómurunum og lýsendunum á Rigg. Það er mynd að Steinda og Donna Cruz og Herran Hitsmjör. Og Donna Cruz og Herran Hitsmjör og Steindi hafa öll spila með okkur Fortnite og Gunnar er svo einu myndinu sem er ekki spila með okkur. Aha, þau eru að fá Gunna? Já. Á Riggmótinu þá var bróðir minn að taka þig upp, Stefán, á sviðinni. Komi hefði snabbir. Okay. Já, ég veit það, bara klikkað, sko. Ég var að fatta það nýra. Það var eina, hann hefði Marius Leo. Fyrir hvað fyrirlega? Legend. Ég veit það ekki, hann er ofta að taka upp fyrir skæjana sem að voru að tala að gera þetta, það veit ég. Já, hann skjálst þetta. Sem að voru að taka upp, já, það getur við þér. Herru, á ég að líta þetta þrækkar? Já. Já, við fyrir bara beint í sónið, let's go. Fyrir ég er að fýla þetta, sko, ég er með alveg mega vibes fyrir hennar leik, sko, mega good vibes. Já, ég er sett, sko, komið dígur og minni í þannig, sko. Ég held að... Ég er ekki aðeins að hrista þetta, en þú veist, það gerist. Ertu að lagga það? Nei, það er bara ískaltinn í herbygginu mínu. Þetta er ekki veikja á opninu. Ekki. Já, ertu eitthvað að kveikja á opninu heima hjá þér? Já, ég er bara það er rosalegt að hækka opnin alveg í bot loka gluggunum já og þú veist bara setja gardinum og læsta herbygginn og bara alveg tjúllast sko ok, ég elska að þannig að setja þú veist hitan í max í bílnum mínum og bíða þær í 30 mínútur bíl það er uppáldur minn eða Steppi segir og er ekkert bíl fjölskyldi okkar skilur við Það er þetta rosalegt að taka ertu að taka bílinn á pabbaðanum bakkonum svona meter Nei, betur, ertu hvað ertu gamall? Ég er 13 Og hvað, ertu keirandi bílinn eða? Nei Ertu bara ferðu bara inn í bílskúr og starta bílnum og Það geti enda illa sko Þetta er rosalegt sko Já Nei, ég fer bara inn í bílinn, kveikja á hitanum og býði í svona hálftíma. Hoppar inn í bílinn? Hoppar inn í bílinn, já, strafa þér og hlaup út af sólum. Já. Stefán segir hlaupa. Já. Stefán segir hlaupa. Ha-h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 a-
langt í hringinn maður. Ég lenti í miklum bummer sko. Ég var alveg búin að setja vekjaraklukku og allt. Þú veist þegar þannig að Steindi myndi mæta. Og ég sofnaði. Sem að gerist mjög sjaldan sko. Ha? Já. Gott að taka góðan hátægisblönd sko. Var þér orðið svona heitt eða? Lástu bara eftir í bílnum? Herri, ég er með eina pælingustöndi. Já. Þegar Pétur kom til okkar. Já. Í streamið, þá var allir að beða um að taka köttin. Já. Það er svona hans klassiska. Já, já. Hvað er það þinn köttur?
Hvað minn köttur? Já. Sko, ég, það er svínamaðurinn. Nei, það, ég eiginlega búin að koma yfir á Pétur, sko. Ég hérna... Þetta er þú með eitthvað svona tipsignatur move, þetta er kvartinu signatur move sem allir þið er Pétur um að gera þegar hittir. Já, nei, sko, ég er ógislega oppið um að leika skrollaran. Það er svo veist. Herru, ég er komin í kúluna. Ég var líka mjög hrifinn að þegar þú gerir sketsin af það Stefán vakir yfir borginni. Já, hann var skrifaður um þig. Líka það svona grúpa á Facebook sem heitir svona bara fyrir fólk sem heitir Stefán og þeir eru alltaf að dása með þetta lag, sko. Er það, til grúpa? Já, til grúpa fyrir, leyni grúpa fyrir gæði sem heitir Stefána. Ok, fokk, það er ógæðislega fyndið. Þeir eru alltaf að dása með þetta lag, sko. Ég man eftir því að ég var eitthvað lítið og þú veist, Steindir okkar voru í sjónvarpinu og þannig. Þú veist, mamma og pappi myndi aldrei leiða mér að horfa á þættina og þannig. Já. Og svo bara þegar þau myndi fara á, myndi bróðum minn kveikja að þeim og bara við myndum að horfa á saminu svona marga klukkutíma. Mátti það samt ekki? Bróður minn, já, hann var alltaf að leiða mér að fara í GTA og fara svona þannig, sko. Það er svona fínn í dag. Sko, mér finnst náttúrulega algjörlega sturla og hafði ekki mátt horfa á Steindan en megir vera inn í bílnum í hitanum, sko. Það var samt bara á tímanum sko sem ég var að Þetta var samt bara á tímanum sem ég var bara sjúkur í latabæ sko Hann er að koma hérna Við erum komnir Já, sællum bara sæl, hvað segir ég? Hann er að með sniper, hvað segir hann? Já, ég er á Viltu rifaðið mér, Danni? Hvar er það með sniper? Hitt hann Hann er, ég tók alltaf síldin á honum Hann er inni í húsinu Ég get ekki pingað hann, ég er að rifaðið til hann Bara beint á mótum Takk Ég Ég þarf bara að kíkja á hann hérna Tjekka hvort það sé fesk Ertu búin að náða einhverjum killing í streaminu? Nei, já, okay, er ég ekki búin að drepa hann þetta? Ég er að fara að gera það núna Strákar, hann er með einhvern brúnan blett aftur á buksunum sínum, ég veit ekki hvað þetta er Ah shit, þetta er svo leið Brúna blett, hvað er búin að skýta í sig það? Já, hann er búin að skýta í sig það Það er svo góð Ah shit, Ná honum Það er annarkæði, hittan fyrir 30 Ég er ekki með sjokk hvað er neitt Hvað er hinn gaurinn? Ég drap hann Annarkæði hérna Á, það er verið að hringi minn á Discord, það trufla svo mikið Er hann að byggja þetta efst eða? Nei, það er gæði fyrir aftan okkur Fuck Röms Shit Ég er náttúrulega ekki eðlilega lélegur þessu leik Þetta getur ekki náttúrulega verið síðið til leikunum þarna Já Pítu, hvað hérna Við erum ekki allir döðir það Nei, búkvöld að vera Og spóið sér þannig Sýtturinn hittir Við erum í alls konar vesinni í þetta Ok, hver, ef þú ertu að horfa á streamið sem er enda að spamma ringi mig, please hætti Er einhver að ringi það fullu það? Já, hann er að spamma minn á Discord Jake, hvaði? Fuck! Þetta er alltaf 100 sinnum meira tempo enn í PlayStation 100 sinnum meira Hvað er líka það? Það er eitt neybóndið að... Eða þú tekur eitt fænal? Já, tekur eitt fænal. Eitt fænal. Þá tek ég úrið að mér, ég tek að mér úrið. Ég segi maður eða að taka því nærmest skrýn. Þú taka þetta? Já. Já, maður. Sexy S Inger að fara að taka við þetta, hún er svakalegur. Og við skiptum sjón rótt. Já, þú ert að leikstýr, svo Steppi. Þetta er gott sjón rótt. Ah, þetta er geggja Þjóðvill, er þetta rosalegt? Herri, byrju, ég skil ekki, þið er allir Gunnar Nelsson-skinni, en hvað er Steindar-skinnið maður? Já, ok, sko, ég ætla að velja eitthvað nýtt skinn, þetta er svolítið búið að vera skinni, sko Ég gæti náttúrulega veri Technolady, sko Ég ætla að vera Iron Man Ég ætla að vera skinni Iron Man, fyrir allan þess að gerða Ég gæti þurft að vera þessi hérna, sko, einhver Vélminni með hanakamp, fugl eða eitthvað Tek þennan Þessi gekkjur Þessi er rosalegur sko Vélminni sko Sjá þetta lið, þú veist, hvernig getum við tapað þessu?
Fólk við getum það ekki, það er málið. Ég finnst mjög gaman að skipta þér á þennan. Og mér er líka gaman, maður er það skipta einu og þarna hérna, þannig tilefni. Ég ætla að koma með stóra yfirlýsingu, þetta er tilkynning. Ég er að fara að vera gestur í ASGO-streaminu, hvernig er það að segja, næsta fimmtudag? Næsta fimmtudag, eða fimmtudaginn eftir ef ég skýta á mig, eða fimmtudaginn eftir það, en ég er um leiðinni. Ég ætla að koma með stóra... Við erum að spila það í hverju einasta stríni. Er það? Næsti. Shit. Ég er Já. Ég var til að sjá þig og Pétur koma saman. Já. Bara að taka um gestið sín. Það hefði verið geggjað auðvitað hefði komið þegar var að vissla þegar með hann að náttúrulega haka tala líka. Já, hann var líka að fara í eitthvað misjón. Ég hefði Já, sæt. Spila hann eitthvað tölum ekki? Nei. Það er eitthvað á hann. Það er eitthvað fífa, sko, hann á PlayStation tölu. Náttúrulega bara fyrir netlir. Sem hann fekk frítt. Og hann er búinn að eiga hann í ár, hann ætlaði að koma og spila með mér og hann er að bíða eftir að Sverri Bergmann komi heim og tengja hana. Þú veist þetta bara, þú setur hana bara í samband sko. Herru, Sagar. Ég var að taka aftur eitthvað svona junk, frosty. Já, það er ekki bra. Hvað er liðið? Voru ekki bara góður þetta í junk og hunted bara? Jó, jó. Okay, við erum allan að, þú veist, með þessi popular location, sko. Skrollarinn? Það var eitthvað að byrja skrollarinn? Já. Þá Steindi, þú ert alltaf bara stream ofti maður. Hvað segirðu? Já, það var legendary, sko. Stream, sko, það var veistla. Að streama? Heyrðu þú ekki dýðum, Steindi? Já, ég heyrðu smá í þeim, sko. Nei, Stefán, á hann. Jú, ég hefði. Afhverju, Steindi, afhverju heldur að séu svona mörg views á æskulstíminu núna? Allir vilja sjá þig stríma aftur. Já, sko, ég þarf að fara, ég þarf að fara að henda mér í gang, sko. Þetta er ekki hægt. Já, þetta er ekki hægt. Þetta er bara lág killi, það hlýtur að koma. Já, heyrðu, er ekki komið. Það er ekki lenda mögur. Ok, við erum með bókis. Ef enginn nær, þú veist, 5 kills, þá þarf Steindi að byrja að stríma aftur. Já, staðfest. Herru, það eru, þá þeirri þau að koma til mín. Þið að koma til Rosso. Já. Það var ekki ekki. Búkvöldlega. Oh, holy shit! Búkvöldlega. Stráka, big problem hérna. Þeir eru báðið með shotgun og ég er dauður. Okay. Ég er að reyna að komast í ykkur kistu. Ég heyri reyndar ekkert í leiknum. Fuck, skemmti kistuna sko. Ég heyri ekkert í leiknum. Heyri ekkert í leiknum núna? Nei. Búri hérna. Ég heyri ekkert í þeim, skilur við. Hægt skellur. Þetta er ekki hægt. Fengu allir sjokkur bara. Hann er kistan. Strákan, ef við deyjum allir núna þá getur þetta ekki verið síðasti leikur. Já, þetta er svo góð mjög sem. Já, þeir fengu bara allir sjokkur. Þetta var... Já. Þeir ándjúks, þá voru tveir sem var komið bara upp á mér. Combat sjokkum, bom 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 bom. Nei. Ég var... Minn, alveg, já, pappa. Búkala, við trúum á þig. Herru, strákar. Nei. Þetta getur ekki verið síðast reyni. Þetta getur ekki verið síðast reyni. Er hægt að tengja þannig að ég heyri í leiknum með það? Já. Heyrðu ekki leiknum á það? Nei, ég heyri sko bara í chatinu. Heyri í leiknum núna? Nei. Ekki núna. Þarna. Það veist ég heyri þetta? Á, nú heyri ég í leiknum. Núna? Já. Gegja. Heyrðu, ok, þetta getur ekki verið síðasta leikurinn. Já, ég er svo ég sagði. Nei, ég getur það ekki. Það er ekki einn við viðbótt ekki? Jú, jú. Það er ekki góður? Jú, ég er góður. Ok. Það var held. Engi byssa. Við þurfum kannski að lenda ykkur annars stærðin í junk, sko. Ég er svo mikið til í velmennabúning. Ú, þessi ekki gefur svarti. Ég er bestur skinni, sko, ég veit ekki af hverju. Það er bara eitthvað. Er það eitthvað búin að vera að lesa chat inn í lög? Nei, er eitthvað í gangi þær eða? Já, það eru bara allir bara eitthvað að tala sko. Hvað Steindi, ég sendi bók og Steindan okkar á DFD í janúar að því ég spurði þig hvort það væri einhver sjans að þú geti skrifað á bókina á DFD. Já, þá já. Þá þyrfti ég bara að senda hana á sögur, sagði Donald Trump, búm búm. Heyrðu, það er það Make America Great Again, der hvað þeirna. Getur ekki gert eitthvað að það? Og þá var ykkur Aron að segja hann hafði verið að dónið það fyrir hella og þú voru að sorry Þetta er strákar eins og við hella
Herru, var einhver að ja, herru, það var einhver að donata $5 minna. Herru, hérna geti verið undir 3. Það er ekki stream snemma. Eru þið ennþá með aktíf þannig Streamlabs donations? Eru þið ennþá með aktíf Streamlabs donations? Já, það er hægt að gefa, það er hægt að gefa mönnunum með það alveg fullt af peningum, sko. Þeir eru því að gæinn sagði hann að donita ekki streama. Thanks for the donation þegar þú varst að streama. Já. Ert þú að lagga líka, Ingi? Nei, þú laggað mitt, ja. Á, líslegt laggja það, við veitum að það er helst að farið. Strákar, er það race track eða? Nei. Ég spurði ekki, maður slakka hann að dróm hjá hann. Já. Eða að taka, hvað er að taka? Taka aftur junk. Herru, en að taka, hérna, snoppy. Snoppy, hvað? Já, til þess. Snoppy, sagði við með 100 frames. Shit you pink. Það er það hús á mann, sko. Förum beint í fokkin Garðabæinn, sko. Það er eitthvað stærðin til þetta. Besta nafn í heimi. Það er rosalegt, sko. Ég myndi byrja að glæta, annars drífur þig. Hvað kostar Ice Cream Patty Pacing Boys, sagði Tóti Garbi? Já, það er einu og seinn. Já. Það er hægt að selja Patty Pacing svona. Já, ég saman einhvern veginn með einhver svona tværi viðbót sem er að kaupa eða eitthvað. Svona GS. Já, ég maður þér á Rigg og það er að taka viðtölu alltaf kettin. Ég stendur með peysu. Það er að taka viðtölu alltaf kettin. Nei, því miður. Hvað er upp á alltaf? Æ, bömmar. Og hvað er upp á alltaf? Það er hans lendingastæðurinn. Já. Ég var svo, þú veist, bara fór sviði í bitni í fyrsta sinn og ég gæði svona stressaður að vera að taka viðtölu í bitni og það. Var það á Rigg? Á Rigg, já, já. Herðu, ok. Það er eitthvað svona, þú veist, svona event að fara að gerast, eitthvað svona public event sem bara eitthvað fullt af fólki er að fara að vera eins og þig. Það er aldrei þetta, sko. Voru við ekki einir strafara? Já, held að. Dynamítum. Það er svo náttúrulega UTMS. Hvað er kista? Mér, að nei, ég er með minnis, ég er með minnis, ekkert. Ég er með einn minni. Ég geti alltaf ekkert byggt, nei. Að þú trúir henni að spyrja hvernig ég ætla að spyrja þig hvort þú vildi gefa mér pleitur um 4. Hvort að ég vildi gefa honum? Nei, hvort þú vildi gefa mér. Já. Kristján Steins. Já, hann er vandulega að spyrja hvort þú getur gefið honum, sko. Ert þú, byggjum úksla mikið? Herru, ert þú hérna, ert þú bara PC með aðeins, Debbie? Ert þú ekkert í PlayStation? Ég? Já. Nei, ég byrjaði í PlayStation hérna. Bara bróðum mínum. Já. Það byrja allir á bliss. Jólin 2017, svo bara í janúar 2018 byrjaði bara að streama þessu leik. Þannig ég byrja bara að spila því PlayStation bróðum. Ég með minnis tjöndast Ertu með minnis? Stefán, áttu Fortnite Mobile út í að ég sé þið nokkur tímann online á Mobile. Ég veit ekki hvað það heyrist. Ertu að spila Mobile, Steffi? Ég hef gert það, sko. Hann hefur gert það. Ég hef tekið nokkuð vinn, sko. Severok elskar tattoos. Nú, búkóllar að hendi eitthvað þvílíka dans eða. Spicy Bullet, Steindey með venjulega PS4 controller. Ég er alltaf að playa þessum með 30 sólurinn. Sko. Boys. Það byrja allir á PlayStation. Já, það. Ég byrja á PlayStation, nú er ég PC. Flestir sem ég þekki byrja á PlayStation og sem er núna PC, sko. Var þetta heavy, eða? Herru, strákar, ég segi bara, hérna, á ég ekki að leiða okkur til Sigurs? Mústu það. Jú. Jakob Jón á ammæli dag, til hann ekki Jakob. Á Jakob ammæli dag? Já, það er sjálf. Því líkur náungi, maður. Hver, ég á ammæli á næst ári, sko. Hvað er þetta rosalegt? Ég veit það. Ég held að það sé í kveld á chatinu og mættinu þér. Að mér? Já. Þeir heyri í mér, sko. Já, ég gegnum ekki vinna ekki. Nú að það? Held að. Ég heyri tvöfaldi stenda bara í gegnum ekki. Já, það var hefði ekki leitt um aðan, þess vegna setti ég þetta oft í. Já, ok. Ok, alltaf, það verið alltaf í. Sko, hérna.
Hvernig eru þið með þetta setup? Eru þið með AR í fyrsta slottinu og svo eru þið með shotgun eða? Já, ég með shotgun í fyrsta og AR öðru. Það? Já, minnst að það er shotgun í fyrsta, sko. Eru þið með það? Það eiginlega við ít á tvo, nei á þrjá heldur en á tvo, þannig að þú vilt að fara að byggja shotgun, sko. Já, einmitt. Þú veist, ég er ekki með tvo stertan, styrstan sem, þú veist, keybind á weapon slot. Ég nota tvo til þess að rotata, sko, buildings. Sko, ég set oftast shotgunum mitt í númer 2 slottum minn, en ég hef númer 2 slottum minn sett hann sem F, sko. Ég segi stefnan, sko, stráka, tökum stefnuna þetta á Frosty. Eru ekki að meta þetta? Kík í snjóinn. Fyrsta skipti kvöld. Frosty er bara svo useless í dag eftir að flugunin eru farnar. Já, er þetta góður punktur? Passa að fara ekki of langt undan og það, sko. Já, ég... Það er alltaf í Frosty, sko, það er... Ok, ég er kominn að svo undan, ég ætla að taka þetta eyðibýli hérna. Akkvart því ég finn ekki einhverja ullarsokka og eitthvað. Steindi, ef þú gefur mér PSP, get ég spila með því næst, please work hérna vel. Já, það verður ekki að óla Game 2 í græja þetta. Ef þú fær PlayStation 4. Já. Æ, er það þú veist, ungi krakkar að horfa þeir getur actually trúa þessu sem að væri sátt legendir. Já, það er grín, það er grín, það er grín. Það var þetta geggja, ég er bara vona að sé annað einhver maður í þessu streami að fara að þetta heyri Óla Game 2 í fyrirmáli. Síminn að segja þetta að stoppa. Já. Þurfum við ekki að fá okkur banner uppsteppi þetta skjáum með númerinn hans? Það er svo ekki. Það er blá pumpa þetta uppi. Ef einhver er ekki komið með eitthvað betra sitt. Let's go. Já, þegar ég var kannski í tilskunna nærsunum með mikið fyrir vinsan ég þá hef ég samt garjað á einu sinni og það var besti fortnætt á lífmið. Hvers eru? Þegar ég var að segja að beða um að koma í streamið á Instagram. Já. Það varstu með Pétur uppi landið í einhverju sömugúrstað. Já, einmitt. Var hann þá, sagði hann þér að hann hefði komið til landið? Já, hann sagði mér það. Og það var svona kvattið til þess að gera. Honum fannst það geggja, sko. Og þú heyrið það, þá varstu bara já, ég til þess. Já, ég er reyndar. Ég átti allar að löngu komin maður. Það er bara ekki tæk. Búss hérna. Já, það er búss. Já, maður. Muni ekki eftir rigg auglýsingunum fyrir steinda það. Þú er ég. Æ, ég tegum það. Já, kofa. Þú kemur það. Steindi er komin í einhverja fjallgöfum hérna. Er ég bara solo eða? Nei. Nei, þú. Ertu sem við skot, sko. Heru, það var einhver krakki sem var að vega fór. Heru, það er góður þetta. Hætti. Já. Ég fer aðeins á baku þetta tríða, hann er búin að spotta mig pottet sko. Það veit að okkur hann er í kúlu. Já, já. Hann er að beila síns mér. Það er góður þetta niður líka. Þetta er heilt líf bara. Er Steindi ekki á kontrólir eða? Já, ég er á kontrólir sko. Hvernig ert þið með sköffjastinningu eða þannig? Nei, ég er bara með venjulega. Ég á reisisfjastinningu heima. En ég er svona eitthvað ennþá á venjastinni. Þeir riftu. Þeimingar. En þið betur neðan. Riftur, djúsins. Þeir voru skert maður. Þetta sjá þetta að posi líka. Ég held samt að það sé að koma. Einhver vélmenna kalkúti þetta hlaupandi. Mönnum stendur ekkert á sama, sko. Þeir eru að fara, Þeir fóru hérna bara aðeins lengra sko. Þeir eru bara að taka móti okkur. Þessi mörg að sjöta. Heyrir þú núna í leiknum eða? Já, ég heyri í leiknum. Það eru fullt af boltum hérna, já. Þeir eru bara hérna í húsinu á móti. Það er aftur byrjað að spamma mig inn á Discord. Þeir eru með snæpera hérna. Hæst er í snæ. Hæstöðis Max, sagði. Gott slag með ykkur. Búið kallar að ég er að búa. Já, ok, það eru bonus fyrir okkur alla hennar. Það er svart. Wow, þú vill hitta mig maður. Það var ljótt, sko. Ég þarf í bonus, sko. Bonus er það. Þessi leikur verður ykkur dreittur, sko. Skal venda þig. Ég er að fara í þessa kúlu hérna og við erum að fara að beila bara í, þú veist, ekki hvert, sko. Gaur, komum við mér, ég ætla að hanga bara svona rétt fyrir ofan sjóinn þannig að enginn getur fundið mig. Þetta er besti kampstæður í heiminum, Steindi. Nei, gaur, þetta er ekki hérna.
Herru, strágar, eru þið með... Stóra allir? Nei, sjáðu, Ingi, Ingi, sjökka þetta. Ég áttum að, ég bara hættur mannum þetta að finnst sleppa. Ég myndi potið ná að detta það niður, sko. Steindu með hala. Þetta var þetta með eðla. Það er einhver að segja ég væri með hala. Það er þetta geggjað komment, sko. Steindu með hala. Er þetta að hala vatnið? Já, þið búið að missa einn mann þegar það detta það niður. Er þið ennþáðu upp hérna? Ingi, þið eru kistað henni. Ég var alltaf ekkert að pæla í því að fá að hitta þú. Ég var hálfgert ánægð með planið að steinda að beila bara. Sko, hérna, eru þið með einhverja mínís eða? Einhver juice? Já, já, ég er með eitt mínís. Ég er með hérna, hvað þig að? Næ, er það runni? Ok, geggja. Ég ætla að taka hann á runna, ég ætla að nota hann á réttu mómenti. Runnin er góður núna, sko. Hverju vantaði minni? Hann er, hann gæti verið hættulegur í snjónum, sko. Ég geti ekki verið. Nei, maður getur sé... Nei, þú voru að kasta þér springið. En byrjuðu það... Nei, sko, maður getur núna skipt betur í gegnum runnan og plus, þannig að... Þannig, ef ykkur hittu þig með runnan, þá bara... Þá missur ekki neitt damage, þannig tekur bara runnan að þér. Er það, hann er hálfgjörn svo ekstra. Pytu, er það eitthvað nýtt eða? Já, fyrsta skoði. Já, það skiptir ekki máli hvað weapon það er. Og það, svo að gæinn myndi hitta eitthvað headshot á því. Fólk helst ég er því fyrir heldur. Þá myndir ekki degja, þú að busha á því. Hann er busher hálfgjörn bara OP, sko. Tíu, ég vissi að runni væri með þetta, sko. Ekki bara chilla hérna, hann til að... Við erum svo sem ekki dýna í træðilegu málum enda, sko. Ég mætti vera með betra loot í vikina. Til í þetta maður. Þessi líka gekk. Ég er ofeitur í fastur. Hver er þessi? Drömmgunin? Já, klæddi í runnan og notaði drömmgunin. Frekar heldur en græn neyjar? Nei, ég myndi klæðin í runnan. Já. Það því hann verndaði alveg fyrir. Verndaði alveg fyrir, sko. Passa okkur að gætið þú gaur allstar í kringum okkur. Ég myndi líka að segja þessu. Ég er í bolta, sko. Það er fljótur auðvitað. Ég er fólk er búin að læta steinda inni. Er búin að nörfa mínigunni eitthvað? Já, já. Maður getur ekki skotið eins lengi, það er svona cooldown. Það er hvað sniper skot, svo? 30? Já, 30. 30? Já, hvað þú? Já, kemur. Er ég eina mannskja sem langar bara að kampa í stormi? Gæjar, gæjar, gæjar! Fuck, hvar voru fyrir ofan okkur eða? Ég tek minigunni á það, sko. Það er hana. Við erum í sjónum. Já, gaur, minigunnið maður, minigunnið for the win, sko. Já, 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 já. Hvað var um runna, menn? Já, þeir eru upp á fjalli, shit. Þeir eru upp á fjallinu að það? Taka hann, á, hann hitti mig með snæpel. Býttu, hvað, eru þeir upp á þessari eðlu þetta? Nei, þeir eru þarna uppi, sko. Þarna. Ok. Ég vil ekki marka of mikið fyrir þannig að ég geti séð hann til þeir eru að skjóta hann stund. Ég er 50 líf, er ekki með minnis. Minnis, ég er bara... Ég myndi fara hann í bolta henni, já. Búkarlega er að koma með vantar minnis. Shit! Þú rýr maður. Mér vantar eitthvað sko, mér vantar eyjar sko. Búkarlega, opnin, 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 opnin. Nice. Já, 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 þú ert rosalega flottir, þú ert rosalega flottir. Hann skaut bollur minn. Sko. Það er að snæpinu. Þeir eru hann að koma í fjalli. Ég er eiginlega svolítið useless eða með grænar eigi að reyna að gera eitthvað kjæta þér. Má sjá. Já, það eru okkar með til okkar, sko. Þeir eru bara þrýr. Þeir eru að púsa okkur eða? Takk að fjóta. Takk að þeir. Þessi er low hérna. Takk að þið 54, headshot. Þeir eru low, sko. Ég var, þú veist, í... Það var að pússa þetta bara. Búkarna getur rushað það. Við getum ekki, þú veist, ég er ekki með bolta lengur. Þeir eru eðlögu boltar okkar steindar. Ég var að pússa það, nú gæja sem eru í kastanum með það. Þeir eru, þú veist, þeir eru frekar landið í burtu. Þeir verða örgulega búin að hýla þegar við komum. Var ekki einn guður í kastanum með það? Já, þú veist, Steindi, með drastlunum sem ég er með, ef ég kasta þér niður, þá gerir það svona shield inn í stormunum fyrir okkur.
í svona nokkra sekundir. Ok, fíla það. Það frekar lengi, sko. Þannig ef við lendum í mjög litlum ring, þá getum við bara kampað hann í ring, þú veist, út úr stormurinn, sko, og meðan hann deyr í stormurinn. Hérna, Ingi, áttu, er þeim einhver skot í, hérna, eigar eða? Ég með mjög lítið, þú veist, ég getur ekki að vera einhverjum, hérna. Ok, ok. Það telur. Já, tjókið, maður, ég er að tjókið. Drekka hana mín í þetta. Ég veit leir þetta að þetta er svakalegir þetta, sko. Er ok. Herru, ok. Komum að fara bara gula vaksin þannig að. 13 eftir með okkur, við erum bara í topp áratunni þetta. Ég ætla ekki að segja aftur að ég hafi good vibes fyrir þessu. Og því að síðast því ég sagði það, þá vorum við allir skotnir í one pumpaðir í hausinn á shotgun, sko. En ég ætla að segja good vibes. Ok, það var svona eðlíka líka frá okkur. Let's go niður. Fyrir við upp á svona búkvöldar. Passa ekki snipe bara hlið. Já, þú mátt byggja, sko, ég er ekki með það mikið með Tyrion. Ekki hættu, sko. Það verður einhver að klára þetta, sko, ég er ekki með nóg. Já, ég teki smá endan, sko. Það er búinn, sko. Hanna. Hvað er stildið? Það er annað leiðið, ok. Ég er það. Á einhver materiál sem ég er með, búkvöldlega, áttu einhver materiál að. Straga, við erum að fara að taka þetta, sko. Það eru tvölið eftir. Ég er bara ekki með neitt, sko. Þetta eru bara við og er bara tvölið eftir þetta, eða gæti verið þrjú. Okay, mér langar bara að vera að húlla hérna, sko. Sko, við erum líka bara flottir hérna, sko. Nefnum að vera skotnir í bakið að rússneskum njóstingum. Ég er eftir. Já, við erum með þetta, sko. Það er ennþá möguleiki að við verðum skotnir í bakið að rússneskum njóstingum. Ingi, við erum bara að taka þetta. Já, 100%. Sko, núna byrja ég að stressast. Gaurinn að hlaupa þetta einn? Hann er að sjá. Shit. Láttum að byggja þetta. Hvað er þeir? Já, lokast. Við þetta er bara við á móti tveim? Já. Ja. Nei, byrju, ég kann ekki að telja. Jó. Á móti tveim? Nei, já, nei, byrju, þetta er á móti tveim. Já, ég er vanur að vera bara þrý. Ég er aldrei með þetta bort. Þetta er bara einn eftir, sko. Já. Ja. Þau ekki bara að negla á hana? Og við erum búin að vinna. Gaur, hvar er gæinn? Er eitthvað með launchpad eða? Nei. Fær maður að fólta með þessu? Lókar þetta? Já. Skau, getum við reynt að lifa eins lengi og við getum? Ég lókar bara, þú veist, að hafa eins lítið hring og við getum og svo svo fyrir við að kampa inn í storminum. Já, kannski að... Ekki skjóta, leiðum hann að vera hann sjálfur. Það er Hvað er hann? Ekki drepa hann, hérna! Já, ekki drepa hann, svo! Við viljum... Steindu hann, svo! Já, steindu hann, svo! Steindu drepa hann! Koma svo! Ég með 0 kills, en þú veist... Ég er að sjá hvað það byggir! Ég á ekki breykið hérna, gæja! Fáttu með það! Þú klárar hann, Steindu! Stormur! Fyrir streamið! Nei, fyrir streamið! Hann er með storm, höftu! Þetta er ekki besta distanstendi. Nei, ég veit að ég á ekki skotin hitt annað. Takk til sjokkinn og hún dríður að lóta. Nákvæm, revivaðu mig og ég skal hjálpa þér. Þú veist með hann. Revivaðu mig og ég skal droppa AR-nið. Nei, það er hljópa. Nei! Ingi. Þetta er vesen. Þarna! Já! Yes! Þarna kom þetta, best í síðasti leikur svona. Gegga, er það að grínast? Við erum að toppa þetta, við erum að enda þetta sýri. Ég var með 0 kills. Ég held að það voru bara einu gaur sem við hýttum og ekki sem droppum. Þetta var rosalegt, sko. Legendary dag. Ég held að ég hef ekki náð killi í kvöld. Það er vesinn. Þetta hafði bara að one shot. En ég get lofað einhverja Pétur Jóhann náði ekki heldur. Jú. Er það? Nei. Ég held það. Getur þið ekki tíu tjátt eða það? Herru. Ég held það ekki náð leiður. Þetta var geggja. Gekkir. Já, það var eitthvað, herru, við hérna... Hvað er, hann er þessum við? Þetta var besti síðasta leikurinn. Við náttúrulega tókum Legendir í... Við tókum náttúrulega Legendir í Gladiator barða. Steindir segir og... Sko... Og Ronaldo þarf að hafa sambandi okkur. Er það ekki eitthvað í gegnum ykkur? Hann er bara að hafa sambandi beint úr Óla, sko. Já. Það geti líka verið fínt, það var bara að sleppu við alveg að heyra í honum.
Ég var að íta fyrir Óla að horfa Og þegar Óli fyrir að hringi mig þá bara svara ég ekkert Óli eftir að horfa þetta stream og vera að hlæja eða vera reiður bara Nei, Óli, þú veist, þetta er ekkert mál fyrir Óla Óli bara, hann græjar þetta 100% Það bara hannig, já Ég var að íta á YouTube-vídeó og það kom kassauglýsingin með þér Stream í gegn Já, ég þarf að heyra Jóa Ásbjörns Ég þarf að hringja nokkuð símdilið fyrir máli Hæru Steindu ekki glem að gefa PS4-a Ég ætla að fara áður en ég þarf að gefa meira Hæru, takk aðeinslega fyrir mig, bara geggja þar með ykkur og Fá Steindu in the chat Hæru, ég hefna Næst tökum við Pétur þetta saman Já, fyrir Við mætum saman, það geggja Bara í júli Já, ágúst Fíla Ætlum við ágústu að Ég veit ekki um það virka maður, það bara þarf að pressa á mig Þú voru bara Þessi eru bara veitingur að það með ykkur á auðlýsingu og þá fann ég að meira Segja fólkina, hvað, þú varst bara út í sveit Svo byrja Instagram mitt bara bláu Já, ég sá þetta bara það, ég bara fuck, er, já, ég er að meita þetta Allir að tagga þér bara 1000 notifications Það eru úrið líka það, já. Vilja kannski gefa það Ég sko máli er að við getum kannski gefið patta, hann var Já, við ætlum að tekna mynd? Já, tekna mynd fyrir Arnur það. Það tekna að börnunum hans, já. Það er ekki bara tekna mynd af krökkunum hans? Jú. En svona fjölskyldu mynd? Að mynda alveg þessi hann. Eitt svona skrítið krakki, sko. Þetta er svona þegar krakkina sverður, hérna, þetta er svona þegar barnið hans verður, Átjána Ég er bara að láta ykkur vita að krakkar þeir eru horfa Þetta er epic sko Og hann kom með það En þeir eru ekki með heyrnartólin Og hann kom með rekki Ég held að sé ekki með heyrnartólin, ég held ekki ekki ert sjálfbróma Hver, þetta er spór sér þannig komið mér upp í 120 Sjálf sér fljótt og ég getið rókið bæn Þetta eru tvíburar Það heyrði þetta enginn sko Þetta eru tvíburar Þetta eru tvíburar systur Sjálfbróma móta Áttúrulega stelpur Má veit aldrei hvað gerist Það er ekki sér júruvæðsjón Herru, máli er að við náttúrulega vorum að tala alltaf Svo að þetta eru ykkur svona stuðlega stelpur Já Það eru í vesinn á þeim Þannig að ég er búin að tekna þetta Hétu það ekki Uddi og Uddi? Sagt að spói sér danni Svo er þetta frá Steinda Já Aron sagði þetta eru besti dagur lífsans Já það? Já Það var að koma þetta Herru, ég er ekki hvort að sjá sko. En, hérna, þetta er raunni Sest kannski betur Sest þetta kannski á hérna? Svona sest þetta kannski Sest aðeins hérna Hanna, já, hanna Já, þetta er sem sagt sko, þetta eru stelpundar hans Þegar það eru orðnar svona kannski kringu tvítugt Komna með skegg og eitthvað Jó, hver mistari kattir smá Og það eru hérna að reykja og drekka brennin Ég sá notification að það er svo baka Og heita Auddi og Auddi Þetta er handa árið um Aroni Þetta er geggjum Þetta er geðið Herru Það væri nú gaman að leysa Steinda út með þeirum gjöfum Já, ég hef ekki láta Óla game TV græða Viltu það nefna? Já Gjössu vel, hversu að gefa það? Er það? Ertu tímur hún? Já Þú ert alltaf búin að gefa Homer líka, sko Já Má tapar geða þetta á því að stríma Má gafstu Homer? Já, nei Herru, þetta hérna er bara Þetta er Omega Ég seti þetta, ég er með nördahillu, sko Gekkjar Ég seti þetta Þú ert Hvað er allir með það hérna? Ég er blessað ráðan eitthvað, ég marst að því í hringið og streamið Þú veist að streama á Virtual Gaming eða Tyskland Ég og ég er svona steinda, tvær steinda plötur og ég var að skiptast Skipta plötur Og steinda hingað Hérðu, þetta var ógæmst að gæmna, er ég með það? Örgla Fjastringu Headphones, Fjastringu Nei, hérðu, sólgleru, fleru Já, hérðu, nú veit ég Nú veit ég akkur að ég hérna, ég náði ekki kill í gött Þú varst ekki með glerun? Ég er alltaf að nota glerun, þú veist, ég tók glerun með mell að spila Þú sást ekki hvað er að gangi Ég sá við raunin aldrei neitt á skjáin, ég sá bara móðu Ég er það ógætlega gaman að gera gladið Já, gerðu Ef ekki einhvern tímann bara að taka það Nei, sem þú hægt að hringja Það var ógætlega gaman Hello Sjáast Gekkja Gekkja Takk Rómi Ok, gekkja hann Ertu svo skæfnað til mér álunni? Spúið sér þannig með YouTube Vátti hvað þess, skrifið tjátt þannig getið svo bótt Hvað segir þið? Hvað segir fólki? Næst besti dagar lífsmíns, þú sem ert að tala og þeir heyra ekki Gauð, Ingi Já
Ég er totally ekki búin að vera self-promota hérna með hann, sko. Hvar? Ég er jókinn, ég var ekkert að self-promota, sko. Helvítið, djöður. Nei, Gunn, ég var að senda í chat að segja söppið, þú veist, skilur við til Ice Cold. Já, út því að þú veist, ég er að streama, sko. Gunn, heit, tvisur því það. Það er út því að þú ert að heyri minn á Discord og voice chat. Já, við þetta, hann Hvað, er bara steindi á farinu og þið ætlaði að halda áfram með það?